Jiu-baang mienh nyei hnamv, gorngv taux gorngv hnamv joux waac naaiv orqc, mbuo mv haih gorngv taux pou-tong nyei hnamv, se gorngv mbuo mv hiuv duqv hnamv jiez gorn. Weic naaiv orqc, mbuo mangc taux jiu-baang mienh nyei hnamv, mbuo jangx jienv orqc, jiu-baang mv zeiz dorngx, jiu-baang se sienx Yesu nyei mienh. Liuz nor jiu-baang mienh nyei hnamv naaic haaix nyungc orqc? Nor mbuo zuqc hiuv duqv hnamv naaic, mbuo zuqc hiuv duqv hnamv nyei gorn. Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang da'cietv yiemc mingh taux 12 yiemc. Mbuo mangc taux jiu-baang mienh nyei hnamv. Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang da'cietv yiemc mingh taux 12 yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou deix mbuo koi daaih yie doqc mbuo mangc jienv fai mbuo mangc jienv gu'nguaaic fangx linh yiem Janx nyei waac duqv nyei orqc hnangv nor. Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang da'cietv yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Hnamv nyei gorx-youz aac, mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh, weic zuqc hnamv mienh naaiv nyungc hnyouv se yiem Tin-Hungh daaih. Haaix dauh hnamv mienh, wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz yaac hiuv duqv Tin-Hungh. Haaix dauh maiv hnamv mienh, wuov dauh maiv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Tin-Hungh hnangv naaiv nor bun mbuo hiuv duqv ninh hnamv mienh. Ninh paaiv ninh nyei ndoqc Dorn njiec baamh gen weic bun mbuo haih kaux ninh nyei Dorn duqv ziangh jienv. Hnamv nyei jauv se hnangv naaiv. Maiv zeiz mbuo hnamv Tin-Hungh. Tin-Hungh hnamv mbuo ziouc paaiv ninh nyei Dorn daaih fiqv mbuo nyei zuiz. Hnamv nyei gorx-youz aac, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mbuo, mbuo horpc zuqc laanh hnamv laanh. Maiv maaih haaix dauh buatc jiex Tin-Hungh. Se gorngv mbuo laanh hnamv laanh nor, Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv hnamv mbuo dunh yunh nzoih. Mv deix i ziex yiemc Ging-Sou naaiv bun mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv, bun mbuo buatc taux Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn, bun mbuo yaac buatc taux kuv fienx. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo mangc taux mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo zoux jiu-baang nyei mienh, mbuo dongh mbuo maaih dongh hnamv mienh nyei gorn zoux mbuo nyei ziouv nyei mienh, mbuo maaih Singx Lingh yiem hnyouv nyei mienh, mbuo zuqc hnangv nor hnamv yiem jiu-baang. Ziouv aac, meih gengh hnamv yie mbuo. Meih yaac biux mengh meih nyei hnamv. Meih gorngv se gorngv yie mbuo laanh hnamv laanh, zuangx mienh, dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh wuov deix ziouc hiuv duqv yie mbuo benx meih nyei sai-gorx. Naaiv se benx yietc nyungc mbiuv gorngv sienx Yesu nyei mienh, weic zuqc yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo hiuv duqv hnamv mienh nyei gorn nyei Ziouv, yie mbuo ziouc haih laanh hnamv laanh. Hnangv naaic biux mengh gorngv yie mbuo benx meih nyei sai-gorx. Yie mbuo yiem nyei lungh ndiev gengh maaih hnamv ganh nyei nza'hmien buonc nyei lungh ndiev, maaih hnamv ganh nyei nza'hmien buonc nyei baengc. Baamh mienh kungx cau fiem taux ninh mbuo ganh nyei nza'hmien, cau fiem taux ninh mbuo ganh nyei gorqv-zeic maengc, nzauh hmien taux ninh mbuo ganh nyei buonv-deic maengc, hnamv taux ganh hnangv haaix nor duqv longx, gauh camv hnamv taux mienh nyei nza'hmien buonc. Maaih ziex nyungc zoux bun mienh kungx gunv taux ganh nyei maengc, mv zeiz gunv taux domh zuangx nyei maengc. Zaangc Diex, weic naaiv tov Ziouv koi yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo hnamv nyei, bun Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh yie mbuo, bun yie mbuo haih zuotc meih nyei nyungc benx mv ndortv hnamv nyei jiu-baang. Mv baac benx jiu-baang dongh hnamv Ziouv yaac laanh hnamv laanh nyei jiu-baang. Hnamv mv zeiz gorngv cuotv daaih. Hnamv oix zuqc zoux benx sic. Hnamv yaac mv a'hneiv waaic nyei sic. Hnamv kungx a'hneiv zien leiz hnangv. Weic naaic Zaangc Diex, tov Ziouv njaaux yie mbuo, bun yie mbuo hiuv duqv meih dongh hnamv mienh nyei gorn, zien hnamv wuov dauh Ziouv. Yie hnangv nor daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Yiem Yesu Giduc nyei mbuox yaac bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Yiem mbuo nyei deic-bung oc, yietc hnyangx mbuo zorqv yietc norm hnoi bun mbuo jangx taux hnamv. Maaih deix mienh oc, ziangh hnyangx mv zoux haaix nyungc benx hnamv. Mv baac taux mv hnoi nor mbuo buatc oc, wuov ndau jauv maaic biangh, mienh gorngv ninh mbuo zoux hnamv bun doic. Taux hnamv nyei jauv, mbuo sienx Yesu nyei mienh, jiu-baang nyei mienh, hnamv naaic haaix nyungc? Mbuo hnangv haaix nor haih zoux guenx fai gorngv zoux ziangh guenx hnamv nyei maengc? Dongh mbuo mv zeiz gorngv yietc hnyangx zoux nzunc, yietc hnyangx zoux hnoi gorngv mbuo hnamv, mv baac mbuo hnoi-hnoi zanc-zanc zoux sic gorngv mbuo hnamv. Mbuo benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh, weic mbuo yiem hmuangx cuotv njang nyei mienh, duqv Tin-Hungh heuc cuotv yiem zuiz, bieqc daaih zoux horpc, ziangh horpc Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv se sienx Yesu nyei mienh, naaiv se jiu-baang nyei mienh. Duqv Tin-Hungh mv daan hnangv korv-lienh nyei mienh, duqv Tin-Hungh hnamv nyei mienh. Mbuo oix zuqc maaih hnamv nyei juoqc setv fai fiem-fingx zuangv Tin-Hungh. Weic Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn, jiu-baang mienh nyei hnamv nyei gorn se Yesu. Ei mbuo doqc jiex daaih nyei Ging-Sou dorh jangx mbuo doqc orqc, haaix dauh maiv hnamv Tin-Hungh nyei mienh, wuov dauh maiv hiuv duqv Tin-Hungh fai gorngv mv zien sienx Yesu nyei mienh. Ei Ging-Sou naaic hnangv nor, zien nyei fai? Dorh jangx mbuo doqc deix Ging-Sou mbuo buatc mengh hnangv nor nyei fai? Ninh gorngv jienv mengh nyei orqc. Mbuo haih sienx dongh mbuo mv hiuv nyei fai? Gorngv mbuo haih gorngv mbuo sienx mv baac mbuo mv ei nyei fai orqc? Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnamv mbuo. Ninh zeix mbuo daaih bun mbuo haih zieqv duqv ninh. Ninh zeix mbuo daaih bun mbuo haih hnamv ninh, bun mbuo haih dau mbuo nyei hnamv bun taux ninh. Sienx Yesu mienh mv daan gorngv mbuo haih hnamv Tin-Hungh zoux da'yietv, hnangv Matv^taai Sou 22 zaang 37, oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh hnangv. Yesu nyei mienh, Yesu ganh gorngv mbuox mbuo gorngv da'nyeic jienv jiex wuov diuh lingc oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Maako Sou 12 zaang 31 yiemc, E^fe^so Sou 5 zaang 28 yiemc. Mbuo hnamv Tin-Hungh zoux da'yietv, mbuo zuqc hnamv mienh da'nyeic orqc. Mv baac sienx Yesu mienh mbuo yaac oix zuqc hnamv ganh nyei win-wangv. Ging-Sou ninh gorngv orqc, mv zeiz hnamv dongh mienh hnamv mbuo wuov deix hnangv, hnamv mbuo nyei win-wangv. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv orqc, mv daan gorngv mbuo zuqc hnamv mbuo win-wangv, mbuo zuqc daux gaux weic zoux doqc mbuo mbuo nyei mienh. Matv^taai Sou 5 zaang 44 yiemc, Yesu gorngv, Se gorngv meih mbuo kungx hnamv dongh hnamv meih mbuo wuov deix mienh, naaiv maaih haaix nyungc faaux duqv ceng? Liemh zuiz-mienh yaac hnamv dongh hnamv ninh mbuo wuov deix. Lugaa Sou 6 zaang 32 yiemc. Ninh gorngv mv sienx Tin-Hungh mienh, mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh, mv hiuv duqv hnamv nyei gorn nyei mienh, ninh mbuo yaac hnamv dongh hnamv ninh mbuo nyei mienh nyei. Naaic mv faaux duqv gorngv taux gorngv hnamv nyei jauv. Mv baac hnamv dongh nzorng mbuo wuov deix. Maaih mienh nzorng mbuo, mbuo hnamv, oix zuqc hnamv ninh mbuo nyei, mv baac mbuo mv zuqc gorngv zanc-zanc mingh ninh mbuo ga'hlen bun ninh mbuo nzorng mbuo. Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo, mbuo za'gengh hnamv maiv zaaic. Mbuo baaux mv deix ziex diuh nzung orqc, lengc jeiv bun taux dongh Tin-Hungh njoux nyei mienh, sienx kaux Tin-Hungh mienh. Tin-Hungh hnamv mbuo naaic, mbuo gengh hnamv mv zaaic. Wuov nyungc sienx Yesu nyei jiu-baang mienh nyei hnamv oix zuqc hnangv haaix nor? Se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo nor orqc, mbuo gengh hnamv mv zaaic nyei hnamv. Hnangv nor mbuo zuqc, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv orqc, Yesu ninh gorngv taux gorngv, ninh gorngv, Yie hnamv Tin-Hungh. Maaih mienh naaic gorngv nyei, a'jang mbuo haaix dauh daux gaux ninh gorngv, gorngv naaic hungh hec gorngv nor orqc. Yie sienx gorngv gorngv, mv baac maaih deix mienh aqc duqv gorngv nyei. Weic zuqc maaih deix mienh naaic, ninh mbuo dorng jaa daaih ziex laaic lauh, ninh mbuo zungv mv haih gorngv yie hnamv meih. Maaih deix ninh gorngv yietc seix mienh zungv haiz jiex gorngv yie hnamv meih, gorngv cuotv oc, gorngv zungv aqc nyei, zoux nor aengx gauh aqc jiex gorngv aqv. Mv baac se gorngv gorngv zungv aqc nor, zoux gauh aqc. Mv baac maaih deix gorngv nyei, hungh hec gorngv nyei, gengh aqc duqv zoux nyei. Gorngv yie hnamv Tin-Hungh nor, mbuo gorngv yie hnamv Tin-Hungh nor, Yesu gorngv mbuo gorngv mbuo hnamv yie nor, ei jienv yie lingc zoux. Se gorngv mbuo gorngv mbuox mbuo hmuangv doic, mbuo nyei auv, mbuo nqox, mbuo biauv mienh orqc, yie hnamv meih. Hnamv meih nor, meih gengh zuqc ziangh meih maengc doix-diuc dongh meih hnamv nyei jauv. Hnangv yie gorngv lorqc, hnamv naaic, maaih deix nor gengh hungh hec gorngv nyei. Maaih deix gorngv joux waac yaac aqc duqv gorngv nyei, mv baac zoux sic bun cing hnamv caux zoux sic doix-diuc hnamv za'gengh aqc. Cuotv liuz maaih Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv haih hnamv orqc, weic zuqc baamh mienh, pou-tong mienh aah, mbuo hnamv mbuo ganh, mbuo mv haih hnamv mienh. Mbuo mangc taux da'yietv jiex nyungc, hnamv Tin-Hungh nyei jiu-baang mienh. Hnamv Tin-Hungh nyei jiu-baang mienh fai gorngv hnamv Tin-Hungh nyei sienx Yesu mienh fai gorngv hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Hnamv se yietc nyungc baamh mienh haih dau nzuonx Tin-Hungh. Tin-Hungh zeix mbuo daaih, zuoqc mbuo nzuonx daaih, mbuo sienx Yesu mienh maaih yietc nyungc mbuo haih zoux naaic, mbuo haih dau nzuonx gorngv mbuo nyei hnamv bun taux ninh. Yiem Matv^taai Sou 22 zaang 37 yiemc, Maako Sou 12 zaang 29 taux 34 ninh gorngv, Ging-Sou mengh nyei gorngv mbuo zuqc longc nzengc, mbuo hnangv nor hnamv orqc, longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo nyei za'eix, longc nzengc mbuo nyei qaqv, longc nzengc mbuo nyei cong-mengh, cong-mengh hnamv Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh. Baamh mienh bun hnamv Tin-Hungh weic mbuo zieqv duqv ninh nyei en-zingh. Sienx Yesu nyei mienh orqc, mbuo hnamv Tin-Hungh nyei jiu-baang weic zuqc mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo. Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc, mbuo horpc zuqc maaih hnyouv bun Ziouv ndaangc jiex nyungc-nyungc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh jauv. Mbuo horpc zuqc hnamv Tin-Hungh ndaangc jiex nyungc-nyungc. Mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh zoux da'yietv. Mbuo zuqc longc nzengc, longc nzengc. Mbuo mienh waac gorngv, zuqc longc nzengc mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei za'eix, mbuo nyei qaqv, mbuo nyei cong-mengh Hnamv Tin-Hungh. Maaih eix leiz gorngv nyungc-nyungc mbuo nyei maengc oc, oix zuqc hnamv nzengc Tin-Hungh. Longc nzengc mv zeiz longc deix. Maaih mienh nor, ninh mbuo longc deix nyei lorqc. Longc deix hnyouv, longc deix za'eix, longc deix qaqv, longc deix cong-mengh hnamv Tin-Hungh nyei. Mv baac naaic mv zeiz Ging-Sou njaaux. Ging-Sou njaaux taux mbuo gorngv oix zuqc longc nzengc. Naaiv corc longc nzengc hnyouv oc, longc nzengc qaqv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv nyei mienh, hnamv Tin-Hungh nyei mienh, hnamv Tin-Hungh nyei jiu-baang mienh, yaac hnamv mienh. Meih mv haih maaih gorngv meih maaih hnamv mienh nyei gorn zoux meih Ziouv, meih mv hnamv mienh. Weic naaiv se gorngv mbuo buatc gorngv ninh mbuo gorngv ninh mbuo ndaam mengh sienx Yesu corc nzorng mienh nyei mienh oc, maaih hnyouv im nyei mienh, ninh mbuo zuqc zaah gaax ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo gengh maaih hnamv mienh nyei gorn wuov dauh Ziouv zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc nyei fai? E^fe^so Sou 3 zaang 17 yiemc, Baulo ninh daux gaux, ninh gorngv, ninh daux gaux weic norm jiu-baang, ninh gorngv, Tov bun meih mbuo hnamv ninh, hnamv mienh hnangv njiec nzungh ziangh duqv wuonv nor. Tov bun mbuo hnamv Tin-Hungh yaac hnamv mienh hnangv njiec nzungh nor. Maaih eix leiz gorngv ninh nyei daux gaux bun taux norm jiu-baang naaic, mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo hnamv mienh naaic oix zuqc hnangv njiec nzungh. Yie mv zuangx ndiangx mienh, mv baac mbuo zuangx ndiangx mienh mbuo hiuv duqv oc, nzungh naaic mbuo zuangx ndiangx-dorn faix nyei oc. Zuangx jienv oc liuz, ndiangx hlo jienv mingh, nzungh oix zuqc njiec jienv mingh, weic zuqc nzungh oix zuqc wuonv, bun ndiangx haih wuonv. Nzungh mv njiec ndo, ndiangx haih king. Se gorngv mbuo nyei hnamv bun Tin-Hungh mv njiec ndo jienv mingh, mv wuonv jienv mingh, mbuo nyei hnamv bun mienh mv wuonv jienv mingh, mbuo haih king. Weic naaiv mbuo buatc sienx Tin-Hungh mienh, mbuo buatc taux ninh mbuo maaih hnyouv im nyei baengc. Weic naaiv oc, Hipv^lu Sou gorngv heuc mbuo zuqc baeng nqoi hnyouv im nyei baengc, weic zuqc mv deix hnyouv im nyei baengc naaiv oc, haih hoic taux mbuo. Hnyouv im nyei baengc naaic hnangv ziangh ga'naaiv, ih jaax hnoi hnangv ziangh cancer nor, so yiem jienv mbuo nyei sin mbuo mv gaatv guangc nor, jangv jienv mingh, jangv jienv mingh, aav dangh buangv mbuo nyei sin nor, mbuo mv haih gaatv guangc aqv. Mv nyungc baengc naaiv hnangv nor, cancer naaic benx dongh mv nyungc hiev nyei baengc hnangv nor. Maaih taux naaic oix zuqc liemh zeih gaatv guangc. Hnyouv im nyei jauv yaac zuqc hnangv nor nyei. Baulo oix sienx Tin-Hungh nyei mienh mengh baeqc Giduc hnamv mbuo ndongc haaix camv, ziouc bun mbuo gauh haih hnamv Tin-Hungh camv faaux, gauh zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, gauh haih zipv Tin-Hungh nyei hnamv, yaac gauh haih liouc Tin-Hungh nyei hnamv bun mienh hnangv njiec nzungh nor. Kungx Singx Lingh oc, kungx Singx Lingh zoux gong yiem sienx Yesu mienh nyei maengc, longc Tin-Hungh nyei waac zoux gong yiem mbuo nyei maengc, bun zuiz-mienh maaih hnamv Tin-Hungh, bun zuiz-mienh haih hnamv ganh laanh zuiz-mienh. Kungx Singx Lingh zoux gong hnangv nor, Singx Lingh bun mbuo haih ziangh Singx Lingh nyei biouv. Maaih Singx Lingh oc, Tin-Hungh Singx Lingh yiem jienv mbuo hnyouv, dongh mbuo sienx Yesu wuov zanc, mbuo bun Singx Lingh gunv jienv mbuo, mbuo mv mborqv daic Singx Lingh nyei douz. Mbuo mienh waac gorngv mbuo bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo hnyouv, mbuo doqc Tin-Hungh waac, bun Singx Lingh dorh Tin-Hungh waac daaih yungz mbuo nyei lingh wuonh. Hnangv nor nor, bun mbuo nyei lingh wuonh wangc siangx, bun mbuo nyei lingh wuonh oc haih henv oc. Liuz wuov zanc hnoi nor, mbuo Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh Singx Lingh oc, ziangh nyei biouv bun mbuo maaih hnamv nyei biouv. Mbuo mienh waac hnangv nor gorngv naaiv bun mbuo mangc fangx oc, hnangv mbuo zuangx ndiangx maaih biouv. Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, mbuo yaac zuqc maaih biouv fai gorngv maaih cuotv daaih maaih hnamv nyei jauv. Se gorngv mbuo gengh zien maaih Singx Lingh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, mbuo zuqc maaih hnamv. Hnamv oc. Gaa^laa^tie Sou 5 zaang 22 yiemc mingh taux 23 yiemc mengh nyei mbuo doqc taux naaic oc. Singx Lingh nyei biouv naaic hnamv se yietc nyungc biouv. Hnamv Yesu nyei jiu-baang mienh. Hnamv Yesu nyei jiu-baang mienh naaic, mbuo zuqc a'hneiv Yesu zoux nyei. Mbuo yaac zuqc zoux dongh Yesu a'hneiv nyei. Naaiv hnangv nor mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor nyei. Hnamv Tin-Hungh nyei mienh, hnamv Tin-Hungh nyei jiu-baang naaic, mbuo zuqc a'hneiv Yesu zoux nyei. Mbuo yaac zuqc zoux dongh Yesu a'hneiv nyei. Mbuo sienx Yesu mienh naaic hnangv nor. Sienx Yesu mienh naaic mbuo zuqc zoux dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei. Hnamv Yesu nyei mienh oc, hnamv Yesu nyei mienh sienx Yesu gorngv nyei waac zoux ei Yesu. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Sienx Yesu mienh nyei mbiuv, sienx Yesu mienh nyungc naaic hnangv nor. Mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nor, mbuo zoux ei jienv Yesu nyei waac. Hnangv nor nor mbuo zuqc hiuv duqv Yesu nyei waac yiem Ging-Sou. Liuz mbuo hiuv duqv Yesu waac liuz mbuo ei jienv zoux yiem mbuo nyei maengc. Hnamv Yesu nyei mienh naaic, bun ninh zoux jaaix jiex nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo bun Yesu zoux da'yietv. Weic naaiv Ging-Sou heuc mbuo lorz ndaangc Tin-Hungh jauv. Zien sienx Yesu mienh naaic hnangv nor. Meih mv bun diuh nyungc daaih baeng zuqc meih nyei hnyouv, mv bun diuh nyungc daaih dangv zuqc meih nyei hnyouv, bun Yesu Giduc, dongh nduqc dauh haih bun mbuo nyei hnyouv mv kungx, haih bun mbuo hnyouv ndipc, wuov dauh Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Hnamv Yesu oc, mv daan kungx yiem nzuih, mv baac yiem ziangh caux zoux nyei sic. Hnamv joux waac naaiv oc, Janx nyei waac naaic benx action. Hnamv joux waac naaiv oix zuqc zoux cuotv daaih. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn hnamv zoux cuotv daaih. Mbuo mv haih gorngv mbuo hnamv mv zoux cuotv. Hnamv Tin-Hungh nyei mienh buatc mienh hnangv Tin-Hungh buatc nor. Hnamv Tin-Hungh mienh hnangv nor, buatc mienh nyei jaax-zinh hnangv Tin-Hungh buatc nor. Yiem seix zaangc hnangv nor nyei, mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo zuqc buatc hnangv Tin-Hungh buatc, zoux dongh Tin-Hungh zoux nyei. Da'yietv Yo^han Sou 4 zaang 19 yiemc, mbuo hnamv Tin-Hungh yaac hnamv mienh weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc. Weic naaiv oc, jiu-baang nyei mienh nyei hnamv. Se gorngv jiu-baang mienh mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo maaih hnamv mienh nyei gorn wuov dauh Tin-Hungh zoux mbuo Ziouv, mbuo mv hnamv mienh nor oc. Naaic ga'nyiec nyei mienh, dongh ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh, mbuo hiuv duqv gorngv, ov, naaic sienx Yesu nyei mienh. Hnangv Da'yietv Yo^han Sou 4 zaang 21 yiemc gorngv nor, Giduc bun naaiv diuh lingc mbuo, se haaix dauh hnamv Tin-Hungh yaac oix zuqc hnamv ganh nyei gorx-youz. Mv maaih haaix yiemc Ging-Sou ndongc naaiv mengh. Da'yietv Yo^han Sou 4 zaang 21 yiemc nor, Ging-Sou gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh ziouc hnamv ninh mbuo gorx-youz. Naaiv naaic i nyungc daaih dongh daaih hnangv yietc sung buoz nor nyei. Buoz-guai caux buoz-kuang hnangv, hnamv Tin-Hungh nyei mienh hnamv ganh nyei gorx-youz. Naaic mengh nyei hnangv nor, hnamv Tin-Hungh nyei jiu-baang mienh hnamv Ziouv nyei waac. Singx Nzung Sou 119 zaang 72 yiemc, hnamv Ziouv nyei mienh nzorng orqv sic. Singx Nzung Sou 97 zaang 10 yiemc, Da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang 6 yiemc, hnamv Ziouv nyei mienh mv haih hnamv baamh gen. Da'yietv Yo^han Sou 2 zaang 15 yiemc, Da'yietv Yo^han Sou 5 zaang 19 yiemc, hnamv Ziouv nyei mienh mv maaih a'hneiv waaic nyei sic. Hnamv Ziouv nyei mienh naaic ninh mbuo ziangh weic Giduc. Gaa^laa^tie Sou 2 zaang 20 yiemc, Da'yietv Yo^han Sou 2 zaang 3 yiemc. Hnamv Ziouv nyei mienh mbuo buatc mengh gorqv yie nzamc ziex nyungc bun mbuo mangc taux. Mv maaih leiz gorngv yie hnamv meih daaih sueih binc meih mingh ndortv deic nyuoqc. Naaic mv zeiz hnamv. Yie hnamv meih nor, buatc meih zoux nyei zuiz haih bun meih ndortv deic nyuoqc nor, yie gorngv mbuox meih zuqc goiv hnyouv guangc zuiz weic zuqc yie hnamv meih. Yie kuinx meih, mbuox meih zuqc nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, nzuonx daaih gan longx Tin-Hungh. Naaic zien hnamv. Zien hnamv oix mienh caux jienv ninh mbuo mingh tin-dorngh. Naaic jienv bun mbuo mangc taux, maaih mienh gorngv ninh mbuo zoux hnamv, gorngv hnamv orqc, mv baac zoux nyei sic doix-dekc taux hnamv. Liuz mienh zoux nyei, mbuo buatc orqc, dorngc Tin-Hungh, mv baac mbuo mv gorngv taux weic zuqc mbuo hnamv ninh mbuo nor. Naaic mv zeiz Ging-Sou gorngv taux hnamv nyei. Ging-Sou gorngv hnamv maiv a'hneiv waaic nyei sic. Mbuo buatc taux hnamv naaic, mbuo buatc taux zoux dongh Tin-Hungh zoux nyei. Hnangv nor Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh hiuv duqv zuqc nyei jauv, mv baac ninh mv zoux, zungv dorngc. Haaix dauh hiuv duqv zuqc nyei ninh mv gorngv, zungv dorngc. Hnangv nor mbuo mv haih gorngv mbuo hiuv duqv naaic dorngc nyei jauv mv baac mbuo mv klo. Naaic mv haih hnangv nor. Sienx Ging-Sou daaih Yesu naaic mv haih hnangv nor. Da'nyeic nyungc orqc, hnamv mienh nyei jiu-baang. A'jang mbuo mangc taux hnamv Tin-Hungh nyei jiu-baang, mv zuqc mbuo mangc hnamv mienh nyei jiu-baang mienh. Maaih mienh nzuih gorngv orqc, ninh mbuo mbuox mienh gorngv ninh mbuo hnamv mienh nyei, mv baac zoux sic daaih doix-dekc taux ninh mbuo hnamv nyei. Ging-Sou gorngv haaix dauh maiv hnamv mienh, wuov dauh maiv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Da'yietv Yo^han Sou 4 zaang 8 yiemc, hnamv Tin-Hungh nyei mienh hnamv mienh. Hnamv mienh biux mengh duqv zipv Tin-Hungh nyei juoqc setv caux fiem-fingx. Zoux haaix nyungc yiemc Ging-Sou naaiv jienv orqc, haaix dauh maiv hnamv mienh, wuov dauh maiv hiuv duqv Tin-Hungh. Maaih leiz gorngv haaix dauh mv hiuv, mv hnamv mienh orqc, mv hiuv duqv Tin-Hungh, mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh naaic mv sienx Tin-Hungh mienh. Mbuo hnangv naaiv haih sienx dongh mbuo mv hiuv nyei orqc? Mv haih nyei. Maaih leiz gorngv mv hiuv naaic, maaih leiz gorngv ninh mv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Haaix dauh mv hnamv mienh, wuov dauh mv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc ninh mv hiuv duqv naaic ninh mv haih sienx Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Eix leiz naaic hnangv nor, hnamv Tin-Hungh nyei mienh aeqv, ninh mbuo hnamv mienh biux mengh ninh mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei juoqc setv caux fiem-fingx. Sienx Yesu naaic mbuo duqv zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc yiem mbuo nyei maengc. Maaih eix leiz gorngv Tin-Hungh bun ninh nyei cing-nzengc nyei maengc mbuo nyei maengc, ninh nziaamv fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Mbuo duqv zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc, mbuo duqv zipv ninh juoqc setv fiem-fingx nor, maaih eix leiz gorngv mbuo zuqc zoux sic zuotc ninh nyei nyungc zeiv zoux, mbuo zuqc maaih ninh nyei fiem-fingx, mbuo zuqc maaih ninh nyei juoqc setv, mbuo zuqc zuangv ninh, weic zuqc ninh zoux hnamv nyei gorn nor, mbuo zuqc haih maaih hnamv. Se gorngv mbuo mv maaih nor, weic zuqc mbuo mv maaih hnamv nyei gorn, wuov dauh mienh zoux mbuo nyei ziouv. Kungx siang-yungz jiex daaih nyei mienh haih maaih siang-hnyouv, maaih siang-hnyouv nyei mienh cingx daaih haih maaih siang-hnamv. Weic naaiv mbuo buatc maaih mienh camv nyei ninh mbuo juoqc setv maiv yienc, fiem-fingx maiv yienc, weic zuqc ninh mv zeiz siang-yungz jiex daaih. Ninh mbuo haih gan Yesu nyei oc. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv buangv nzengc mienh gan Yesu. Maaih dauh mienh gan Yesu oc, tengx Yesu goux nyaanh nyei mienh gan Yesu 3 hnyangx, taux setv mueiz maaic Yesu, maaic 30 norm zinh, maaic ndongc maaic bou maaic nouh nyei jaax-zinh. Maaih mienh gan Yesu 3 hnyangx, mienh naaic gaax, Meih hiuv duqv Yesu nyei fai? Hiuv duqv Yesu meih caux ninh douz guanh mienh fai? Yie maiv hiuv ninh, yie maiv hiuv ninh, yie maiv hiuv ninh. Maaih mienh gan Yesu oc, buatc Yesu zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic yiem ninh mbuo nyei maengc, gan yie oc, a'hneiv gorngv gan jienv Yesu mingh. Taux setv mueiz oc, 3 hnyangx jiex daaih, se gorngv yie mv zorqv nyei buoz nzopv jienv ninh duqv ding mborng nyei kuotv, yie mv sienx Yesu. Maaih mienh camv nyei mbuo zueiz jienv naaiv mbuo hnangv nor, maaih mienh dorh mbuo gorngv deix waac nyei, zinh ndaangc gorngv mbuo sienx Yesu, maaih mienh dorh jienv mbuo gorngv nyei, mv baac mbuo nyei maengc mbuo gengh zien-zien sienx Yesu nyei waac. Mbuo sienx Ging-Sou daaih Yesu, mbuo ziangh ei jienv Yesu nyei waac yiem naaiv Ging-Sou nyei fai? Mbuo nyei jiu-baang mbuo gorngv mbuo nyei mouz deic, mbuo baaux nyei nzung mbuo zuqc baaux ei Ging-Sou. Mbuo douc nyei doz mbuo zuqc douc ei Ging-Sou. Mbuo porv nyei zuqc porv ei Ging-Sou. Mbuo daux gaux mbuo zuqc daux gaux ei Ging-Sou. Mbuo mbuox mienh taux kuv fienx mbuo zuqc gorngv mbuox ei Ging-Sou. Mv zeiz dongh mienh oix muangx nyei, mv zeiz dongh mienh oix haiz nyei, mv baac dongh Yesu oix mienh hiuv nyei. Naaiv gengh jienv gorngv, Yo^han gorngv sienx Yesu mienh, mbuo zuqc hnamv mienh. Zoux haaix nyungc sienx Yesu mienh zuqc hnamv mienh oc? Weic mbuo zuotc Tin-Hungh nyei nyungc. Se gorngv mbuo sienx Yesu, mbuo duqv zipv Yesu cing-nzengc nyei maengc yiem mbuo nyei maengc, mbuo maaih ninh juoqc setv fiem-fingx, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc hnamv mienh weic zuqc meih mbuo zuotc Yesu nyei nyungc. Ninh paaiv ninh nyei Dorn Yesu oc, zoux nyei gong oc, Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax. Liuz ninh da'faam hnoi ninh nangh daaih. Naaiv benx kuv fienx yiem ziepc nzaangc jaax naaic biux mengh taux hnamv, hnamv siev maengc nyei hnamv. Mbuo sienx Yesu mienh maaih deix mbuo camv gorngv mbuo mv gorngv taux hnamv, hnamv douh ganh duqv longx. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh mbuo hnamv mbuo nyei fu'jueiv, mv baac mbuo mangc gaax haaix nyungc yie haih duqv longx, yie haaix nor douh yie ganh duqv longx, mangc gaax yie haaix nor, mangc gaax yie haaix nor duqv longx dorh ninh mbuo daaih. Mv zeiz gorngv yie dorh ninh mbuo daaih, yie hnamv gorngv siev nyei maengc weic ninh mbuo. Hnangv Yesu siev maengc, sienx Yesu mienh naaic benx siev maengc nyei hnamv. Mbuo buatc taux Tin-Hungh hnamv mbuo ziouc paaiv ninh nyei Dorn daaih fiqv mbuo nyei zuiz. Ging-Sou ninh gorngv dorh jienv mbuo doqc, mbuo mv daan gorngv oix zuqc zipv ninh nyei en, mbuo oix zuqc zuotc jienv Yesu nyei nyungc ziangh, zuotc jienv Yesu nyungc zoux. Yesu siev maengc weic hnamv mbuo, mbuo nyei hnamv yaac oix zuqc benx siev maengc nyei hnamv. Yesu nyei mienh oc, sienx Yesu mienh oc, mbuo zuqc hnamv mienh weic mbuo zuotc Tin-Hungh nyei nyungc, weic mbuo zuotc Yesu nyei nyungc zoux benx siev maengc nyei hnamv. Mbuo nyei hnamv naaic hnangv nor, hnamv zeiz douh ganh duqv longx. Maaih camv nyei oc, mbuo zoux domh mienh, mienh mbuo hnamv nor mbuo manipulative, janx nyei waac gorngv oc. Mbuo dorh mbuo nyei leiz-fingx daaih gorngv, mbuo dorh ziex nyungc daaih gorngv, mbuo sienx Yesu mi'aqv oc, mv baac mv zeiz loz nyei, mv zeiz yienc nzengc. Mbuo dorh leiz-fingx daaih gorngv oc, daaih gorngv hoic mbuo nyei fu'jueiv fai daaih gorngv haeqv mbuo nyei fu'jueiv fai daaih dangv mbuo nyei fu'jueiv, mbuo mv zeiz gorngv dorh Ging-Sou nyei waac daaih njaaux ninh mbuo. Mbuo mv zeiz gorngv mbuo bun mbuo nyei siev maengc nyei hnamv bun taux ninh mbuo. Mbuo buatc taux naaiv yiem mv zeiz yiem domh mienh caux fu'jueiv, yiem jaa yaac fih hnangv nyei. Yiem i hmuangv nyei jauv yaac fih hnangv nyei. Mbuo nyei hnamv oc, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh yiem jaa fatv jiex oc. Tin-Hungh gorngv heuc hnamv mienh oc. Mienh naaic fatv jiex nyei mienh naaic, dorng jaa nyei mienh naaic, mbuo i hmuangv aqv. Mv maaih haaix nyungc ndongc i hmuangv fatv jiex. Hnangv nor nor mbuo i hmuangv mbuo zuqc zuotc Tin-Hungh nyei nyungc hnamv. Mbuo zuqc zuotc Yesu nyungc siev maengc nyei hnamv. Mbuo hnamv daaih se gorngv mbuo hoqc taux ziex nyungc jaa jauv mbuo haih zoux nyei oc, mv baac se gorngv mbuo mv hiuv duqv hnamv nyei gorn naaic, mbuo hoqc wuov deix zoux mv cuotv haaix nyungc. Se gorngv mbuo maaih hnamv nyei gorn zoux mbuo nyei ziouv, hnangv nor mbuo hiuv duqv hnamv nyei gorn nor, mbuo se haih liouc hnamv bun taux mienh. Mienh fatv jiex mienh yiem mbuo nyei jaa. Mbuo laanh hnamv laanh se benx zingh ginx caux zorng-zengx. Naaiv hnangv nor. Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang 12 yiemc gorngv, maiv maaih haaix dauh buatc jiex Tin-Hungh. Se gorngv mbuo laanh hnamv laanh nor, Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv hnamv mbuo duqv nyunc nzoih. Maaih leiz gorngv mbuo i hmuangv oc, ninh mbuo mangc mv buatc Tin-Hungh. Ih zanc mv maaih haaix dauh mangc duqv buatc Tin-Hungh. Yesu doqc benx da'baamh mienh, daic liuz da'faam hnoi nangh daaih, ih zanc ninh zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx yiem tin-dorngh, mv maaih haaix dauh buatc jiex Tin-Hungh. Mv baac oc, mienh buatc meih nyei hnamv. M'dauh mienh naaiv zinh ndaangc ga'sie yaac a'hneiv hnamv mienh, doqc gorngv mv fungc aqv, kungx hnamv taux ninh ganh nza'hmien buonc hnangv, ciouv gorngv mv fungc aqv. Mv baac sienx Tin-Hungh daaih duqv Yesu nyei nziaamv nzaaux liuz ninh, fioux ninh benx cing-nzengc daaih, duqv Singx Lingh zoux gong longc Tin-Hungh waac nzaaux ninh, zorc ninh daaih. Mbuo buatc ih zanc ninh oc, ninh nyei maengc suonc, ninh hnyouv ndaauv, ninh maaih hnyouv hnamv hmuangv doic, maaih hnyouv hnamv mienh, buatc ninh ganh nyungc nzengc. Mbuo buatc taux Tin-Hungh zoux nyei gong, mbuoqc horngh nyei gong yiem ninh maengc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, maiv maaih haaix dauh buatc jiex Tin-Hungh. Meih auv mv buatc jiex, meih fu'jueiv mv buatc jiex, hmuangv doic mv buatc jiex, laangz zong mienh mv buatc jiex. Ninh mbuo mv buatc jiex Tin-Hungh. Se gorngv mbuo laanh hnamv laanh nor, Tin-Hungh yiem mbuo hnyouv hnamv mbuo dunh yunh nzoih. Mienh buatc taux mbuo nyei hnamv oc, o, deix i hmuangv naaic sienx Yesu mienh, buatc ninh mbuo hnamv ganh nyungc gorx. Mienh mv ziepc zuoqv bun doic. Mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh i hmuangv ninh mbuo mv haih bungx hnyouv doic. Mv baac mbuo buatc ziepc zuoqv gorx bun doic. O, naaic mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo laanh hnamv laanh. Buatc mbuo ziepc zuoqv gorx hnamv doic, mbuo yiem jiu-baang oc. Jiu-baang maaih ziex buonc mienh zorpc jienv. Se gorngv mbuo mv bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, yietc buonc mienh hnamv taux ninh mbuo ganh nza'hmien buonc, yietc buonc mienh hnamv taux ninh mbuo nza'hmien buonc, maaih mbu'ziex nyungc sic yiem jiu-baang. Mv baac yietc zungv jiu-baang mouz buonc mouz laanh jiu-baang, se gorngv ninh mbuo oc, laanh hnamv laanh. Se gorngv ninh mbuo laanh hnamv laanh nor, mienh mv buatc jiex Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo gorngv, o, naaic sienx Yesu nyei mienh. Ninh mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei jauv hnangv nor. Naaiv naaic hnangv nor, hnamv naaic benx siev, hnamv yaac benx suonc nyei jauv oc, bun mbuo mangc taux mbuo nyei maengc naaic. Hnamv naaic mbuo mv duqv ganh duqv longx. Maaih ziex nzunc se gorngv mbuo hnamv mienh nor, mienh zoux mv horpc mbuo mv baac weic zuqc mbuo hnamv ninh mbuo daaih oc, mbuo mv zeiz gorngv benx nyungc hnamv taux yietc nyungc. Maaih deix mienh se gorngv mienh zoux mv horpc mbuo nor, mbuo yaac mv horpc ninh mbuo. Naaiv mv zeiz hnamv oc. Yesu yiem ziepc nzaangc jaax, ding jienv ziepc nzaangc jaax oc, mienh zorqv ninh. Ndaangc wuov norm buoqc zaangc mienh gorngv, O, Hosanna, Hosanna, ceng jienv ninh bieqc oc. Liuz jiex mingh mv lauh hnangv, ninh gorngv zorqv ninh ding ziepc nzaangc jaax, bungx janx-zaqc cuotv, zorqv ninh ding ziepc nzaangc jaax. Yesu ding jienv ziepc nzaangc jaax, Yesu hnangv naaiv gorngv. Yesu gorngv, O, Zaangc Diex, dingc ninh mbuo zuiz. Deix mienh naaiv ninh mbuo hnangv naaiv gorngv heuc yie ding yie zorqv janx-zaqc bungx cuotv, mv zeiz oc. Yesu gorngv oc, guangc ninh mbuo zuiz. Ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei. Wuov deix mienh tov nyei fai oc? Maiv maaih yietc laanh mienh tov. Mienh zoux dorngc mbuo naaic ninh mbuo mv zuqc tov lorqc. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh mbuo maaih hnamv, mbuo ginv guangc, mbuo ginv mv longc mienh nyei zuiz weic zuqc Tin-Hungh mv longc mbuo nyei zuiz, dongh mbuo zoux dorngc, dongh mbuo nyiemc nyei ziangh hoc. Naaiv jienv gorx mbuo buatc taux Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, mienh mangc mv buatc Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo buatc sienx Tin-Hungh mienh laanh hnamv laanh, ninh mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv liouc cuotv bun mbuo. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo mangc mv buatc nziaaux, mv baac buatc nziaaux buonc ndiangx-normh dongz mingh dongz daaih, mbuo hiuv duqv gorngv maaih nziaaux nyei. Hnangv Yesu gorngv nor oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, jiu-baang mienh nyei hnamv haih bun mienh buatc taux mbuo sienx Tin-Hungh wuov dauh Tin-Hungh. Hnangv yiem da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang da'10 yiemc gorngv, hnangv naaiv mbuo haih hiuv duqv haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, haaix dauh zoux mienv nyei hungh nyei naamh nyouz. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, yiem da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang da'10 yiemc, ninh gorngv mbuo haih hiuv duqv mengh haaix dauh sienx Yesu, haaix dauh mv sienx Yesu, haaix dauh zoux Tin-Hungh naamh nyouz, haaix dauh zoux mienv nyei naamh nyouz. Hnangv nor hiuv duqv oc. Hnangv naaiv oc, haaix dauh maiv zoux horpc fai maiv hnamv ninh nyei gorx-youz, wuov dauh se maiv zeiz Tin-Hungh naamh nyouz. Haaix dauh mv zoux horpc Tin-Hungh, haaix dauh mv hnamv ninh nyei gorx-youz, m'deix i nyungc naaic mbuo mangc duqv buatc nyei oc. Mv zoux horpc Ging-Sou, mv zoux ei Ging-Sou, mv zoux ei Tin-Hungh nyei waac, mv hnamv ninh nyei gorx-youz, wuov dauh se mv zeiz Tin-Hungh naamh nyouz. Naaiv mv zeiz yie gorngv oc, Ging-Sou mengh nyei gorngv taux naaiv. Maaih camv nyei oc, ninh mbuo mv zoux horpc Tin-Hungh, ninh mbuo yaac mv hnamv Tin-Hungh nyei gorx-youz, mv baac ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu mienh. Weic zuqc taux setv mueiz oc, ninh mbuo gorngv, Ziouv aah! Ziouv aah! Yesu gorngv, Yie mv hiuv duqv mbuo, leih nqoi yie, mbuo zoux orqv nyei mienh. Kungx dongh ei jienv Zaangc Diex eix zoux deix duqv bieqc hnangv. Corc mbuo doqc taux Matv^tai Sou da'7 zaang mbuo buatc mengh nyei. Weic naaiv Ging-Sou ninh se daaih gorngv jienv mengh gorqv, corc mbuo sienx Yesu mienh mbuo gengh zuqc doqc Ging-Sou nyei waac liuz mangc gaax Ging-Sou hnangv nor gorngv taux gorngv mbuo sienx Yesu mienh nyei hnamv yaac hnangv nor. Mbuo haih pou-tong hnamv mienh nyei. Mbuo haih pou-tong hnamv mienh nyei. Mv sienx Tin-Hungh mienh pou-tong yaac haih hnamv mienh nyei. Mv sienx Tin-Hungh mienh oc, pou-tong mienh, mbuo haih hnamv pou-tong mienh, mv baac mbuo mv haih hnamv Tin-Hungh. Pou-tong naaic mbuo haih hnamv mienh, mv baac mbuo mv haih hnamv Tin-Hungh. Mv baac maiv maaih haaix dauh haih hnamv Tin-Hungh liuz mv hnamv mienh. Mbuo muangx longx joux waac oc. Pou-tong nyei mienh naaic, pou-tong naaic mbuo haih hnamv mienh, mv baac mv hnamv Tin-Hungh yaac maaih nyei. Mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic ninh mbuo haih hnamv mienh, muoz-doic, cien-ceqv nyei auv nyei fu'jueiv, ninh mbuo haih hnamv pou-tong hnangv nor nyei. Mv baac ninh mbuo mv hnamv Tin-Hungh. Mv baac maiv maaih haaix laanh mienh gorngv ninh mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh mv hnamv gorx-youz naaic mv haih. Weic zuqc Tin-Hungh ziouc hnamv mienh nyei gorn, haaix dauh hnamv Tin-Hungh, wuov dauh ziouc hnamv ninh nyei gorx-youz. Maaih eix leiz gorngv mbuo sienx Yesu mienh, Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Haaix dauh zanc-zanc hnamv Tin-Hungh yaac hnamv ganh nyei gorx-youz, wuov dauh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, Tin-Hungh yaac caux wuov dauh juangc maengc ziangh. Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang 16 yiemc. Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Mbuo zanc-zanc hnamv Tin-Hungh, mv zeiz caamx baav, zanc-zanc hnamv Tin-Hungh, yaac hnamv mbuo nyei gorx-youz, hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Wuov dauh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, wuov dauh se sienx Yesu nyei mienh. Tin-Hungh ziouc caux wuov dauh juangc maengc ziangh. Naaiv mbuo buatc taux mengh gorx, Ging-Sou naaic mengh gorx, se gorngv mbuo nzutv zunv gorngv naaiv hnangv nor oc. Nzutv zunv gorngv hnangv nor, Yo^han gorngv oc, yiem da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang, da'cietv mingh taux 16 yiemc nor, ninh hnangv nor gorngv oc. Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn, buo nyungc muoz jangx jienv oc. Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Tin-Hungh biux mengh ninh nyei hnamv yiem ninh Dorn Yesu. I nyungc oc, da'nyeic nyungc. Da'yietv oc, Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Tin-Hungh biux mengh ninh hnamv yiem ninh Dorn Yesu Giduc. Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi nangh daaih, naaiv kuv fienx. Naaiv naaic mbuo buatc taux njoux en bun mbuo taux oc. Da'faam nyungc oc, ih zanc jiu-baang mienh, sienx Yesu nyei mienh, mbuo haih hinc ninh nyei hnamv bun lungh ndiev mienh weic zuqc jiu-baang mienh laanh hnamv laanh. Naaiv hnangv nor. Mbuo hnamv gaax se gorngv mbuo nyei jiu-baang oc, mbuo mingh yiem naaiv mingh 5 hnyangx oc, jiu-baang mv maaih sic. Mv maaih mienh oc, yiem jiu-baang naaic laanh hnamv laanh nyei mv maaih sic. Mbuo hnamv gaax ga'nyiec mienh mbuo hnangv nor gorngv taux oc. Mv gunv gorngv ninh mbuo hnangv nor ginv oc, ninh mbuo haiz daaih gorngv, Ov, norm jiu-baang hnangv nor. Mv baac se gorngv jiu-baang mv maaih laanh hnamv laanh, zuangx mienh hnangv naaiv hiuv duqv gorngv mbuo benx ninh nyei sai-gorx. Mbuo da'hnangv ganh guanh mienh, da'hnangv yietc guanh mienh zorpc qaqv. Se gorngv mbuo nyei jiu-baang mv zoux horpc Tin-Hungh, mbuo nyei jiu-baang mv hnamv gorx-youz, mv ei jienv Ging-Sou, da'hnangv mouz guanh mienh. Ih zanc lungh ndiev naaiv mbuo maaih ziex guanh mienh. Mv gunv gorngv ninh mbuo heuc club, heuc jiu-baang, heuc haaix nyungc baac maaih ziex guanh dongh nyungc mienh. Mv baac dongh Yesu nyei jiu-baang, dongh Yesu heuc cuotv daaih nyei mienh, ninh mbuo oc, mv daan gorngv zoux horpc Tin-Hungh, ninh mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh, weic zuqc mbuo hnamv Tin-Hungh hnamv nyei. Zoux haaix nyungc maaih deix mienh gorngv, yiem mbuo jiu-baang nor, yie douc doz mbuox taux Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor oc. Sorng mbuo hiuv duqv nor, yietc joux waac dau, weic zuqc yie hnamv mbuo. Yie hnamv mbuo daaih yie oix bun mbuo hiuv duqv zien leiz. Weic zuqc yie hiuv duqv gorngv maaih hnoi yie souv jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien, yie zuqc gorngv mengh dongh yie douc nyei, bun mbuo hiuv duqv zien leiz liuz, mbuo zuqc ginv ei zien leiz. Yie mv haih aapv mbuo, mv baac mbuo zuqc ginv, bun Singx Lingh dorh mbuo ginv ei. Yie mv zeiz gorngv dongh mbuo oix muangx nyei, mbuo oix haiz nyei, mv baac dongh Tin-Hungh oix mbuo hiuv nyei, weic bun mbuo haiz zien leiz. Naaiv naaic nyei hnamv bun taux mbuo oc, mbuox mbuo taux zien leiz naaiv hnangv nor. Mbuo buatc taux oc, da'hnangv mbuo nyei fu'jueiv nor, sorng mbuo nyei fu'jueiv longx nyei fu'jueiv nor oc, longx nyei fu'jueiv nor, mbuo mborqv njaaux ninh mbuo, mbuo njaaux ninh mbuo longx nyei sic, ninh mbuo corc jaa muangx, ninh mbuo yaac jaa zoux longx. Mv baac fu'jueiv mv longx nor, mbuo njaaux njaaux mv duqv, jaa njaaux ninh mbuo jaa nzorng mbuo. Douc doz mienh yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo maaih hnyouv oix muangx Tin-Hungh waac, mienh jaa njaaux mbuo taux zien leiz, hnangv nor gan longx Tin-Hungh, jaa njaaux mbuo, jaa a'hneiv mbuo, jaa hnamv naaic. Mv baac se gorngv mbuo mv maaih hnyouv oix muangx Ziouv nyei waac, mienh jaa njaaux mbuo haih jaa nzorng dongh douc nyei mienh. Mv baac yiem hnyouv naaic mbuo mv zeiz nzorng douc, mv baac mbuo nzorng Ziouv, se nzorng bou hnangv. Weic naaic mbuo mv duqv namx hnyouv, se gorngv mbuo mbuox zien leiz taux mienh, mienh mv oix muangx. Weic zuqc camv nyei mienh mv oix muangx zien leiz, weic zuqc jangv nyei jauv naaic gauh jangv. Mingh tin-dorngh jauv naaic hepc, jangv nyei jauv naaic mienh camv nyei mingh. Se gorngv mbuo zutv zunv gorngv naaic mv deix naaic hnangv nor. Weic naaic Yesu ninh gorngv yiem Yo^han Sou 13 zaang 35 ninh gorngv, se gorngv meih mbuo laanh hnamv laanh, zuangx mienh ziouc hiuv duqv mbuo zoux nyei sai-gorx. Mbuo mv zuqc gorngv yie mbuo Yesu mienh oc. Mbuo mv zuqc ndiux norm ziepc nzaangc jaax yiem mbuo biauv, fai gorngv ndiux kuaaiv fangx, m'deix zungv benx longc buoz diu doz waac daaih ga'naaiv. Ging-Sou heuc mbuo mv duqv zoux naaic. Cuotv liuz Tin-Hungh oc, mbuo mv duqv zoux naaic, mv dungx maaih haaix nyungc miuc-fangx daaih zaangc. Mbuo buatc taux da'yietv, da'nyeic diuh lingc, domh lingc. Hnangv nor mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo mv zuqc dorh deix ga'naaiv an mbuo biauv. Mbuo mv zuqc ndiux haaix nyungc gorngv mbuo ndiux ziepc nzaangc jaax bun mienh hiuv duqv gorngv mbuo sienx Yesu mienh. Mbuo mv zuqc gorngv mbuo sienx Yesu mienh. Mv baac Ging-Sou gorngv se gorngv mbuo laanh hnamv laanh, zuangx mienh ziouc hiuv duqv mbuo zoux yie sai-gorx. Mv zeiz ndiux ziepc nzaangc jaax bun mienh hiuv duqv gorngv mbuo zoux Yesu nyei mienh. Mv zeiz gorngv ndiux ziepc nzaangc jaax yiem mbuo biauv fai gorngv maaih kuaaiv fangx. Sienx Yesu mienh mv horpc zuqc maaih deix fangx, mv horpc zuqc maaih deix yietc zungv longc buoz diu doz daaih nyei jauv. Weic zuqc m'deix naaic mbuo dorh daaih beiv taux hnangv oc, Yesu naaic doz. Mv maaih nyungc baamh mienh zoux daaih haih beiv duqv taux Tin-Hungh. Corc mbuo doqc da'yietv diuh lingc, da'nyeic diuh lingc, cuotv liuz Tin-Hungh maiv dungx zaangc ganh dauh zienh, maiv dungx weic oc Tin-Hungh oc longc haaix nyungc oc, mv gunv gorngv buoz waac diu doz daaih fai oc, Mv dungx naaic, weic zuqc zaangc zienh nyei mienh, ninh mbuo longc ninh mbuo ganh buoz waac diu doz fiev daaih fai orqc, ninh mbuo dorh mingh zaangc. Mv baac mbuo zaangc zeix nyungc dauh Ziouv, zaangc doz orqc, mbuo mv haih dorh mv deix daaih beiv taux Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh orqc, naaic mv zeiz gorngv maaih haaix nyungc, mv zeiz hnangv za'naaic zaangc zienh nor. Da'faam nyungc orqc, hnamv nyei jienv fai gorngv hnamv naaic, Janx nyei waac gorngv benx action, benx zoux cuotv daaih nyei sic. Weic zuqc haaix nyungc orqc, hnamv naaic mv zeiz gorngv taux hnangv, hnamv zoux cuotv daaih. Hnamv naaic biux mengh Tin-Hungh. Yo^han gorngv, haaix dauh gorngv, Yie hnamv Tin-Hungh, mv baac nzorng ganh nyei gorx-youz, wuov dauh kungx gorngv-baeqc hnangv. Weic zuqc haaix dauh maiv hnamv mangc duqv buatc nyei gorx-youz, maiv haih hnamv mangc maiv buatc nyei Tin-Hungh. Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang 20 yiemc. Naaiv mengh gorngv bun mbuo mangc taux, meih gorngv meih hnamv Tin-Hungh nyei, meih mangc mv buatc Tin-Hungh. Mv baac mv dauh meih auv, mv dauh meih nqox, mv dauh meih fu'jueiv, mv dauh meih maa, meih die, meih hmuangv doic, meih mangc duqv buatc nyei. Meih zungv hnamv dongh meih mangc duqv buatc nyei. Meih mv hnamv dongh yungz meih daaih, dorh meih daaih. Meih mv hnamv dongh hnoi-hnoi tengx meih, meih auv, tengx meih yiem yiemh sin nyei mienh, meih nqox tengx meih nyei mienh. Meih fu haih gorngv, gorngv meih hnamv Tin-Hungh dongh meih mangc mv buatc nyei. Hnamv Tin-Hungh, nzorng ganh nyei gorx-youz, wuov dauh kungx gorngv-baeqc hnangv. Naaiv gorngv, naaiv yie mv zeiz gorngv oc, gorngv mienh gorngv-baeqc nor, ninh mbuo haih gorngv ninh mbuo mbuoqc mv duqv nyei. Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh mv baac mbuo nzorng, mbuo haih mangc duqv buatc nyei jiu-baang doic, mbuo haih nzorng mbuo nyei auv mbuo nyei nqox. Mbuo nzorng mbuo auv mbuo nqox, mbuo hmuangv doic fai jiu-baang doic fai oc, nzorng mienh, mbuo gorngv-baeqc hnangv. Mbuo gorngv-baeqc hnangv oc, weic zuqc haaix dauh hnamv mangc mv buatc, mv haih hnamv dongh mangc mv buatc nyei. Naaiv jienv nyei bun mbuo oc, mbuo sienx Yesu mienh naaic, mangc duqv buatc mv deix mbuo zungv hnamv nor, mangc mv buatc naaic, Tin-Hungh naaic mbuo hnangv naaiv gorngv mbuo hnamv oc. Se daaih gorngv maah, gorngv maaih deix zungv aqc duqv gorngv. Zoux gauh aqc jiex zoux taux hnamv nyei jauv. Maaih mienh hnangv yie gorngv nor, mv baac mbuo zuqc gorngv nyei. Mbuo sienx Yesu mienh oc, loz-hnoi mbuo mienh gorngv dorngc mi'aqv. Mbuo mienh gorngv mbuo m'jangc dorn, mbuo nyei nzuih naaic nduoh ndongh forv koi nzuih nyanc orv nor, hnangv naaiv gorngv oc. Mbuo mienh nyei cong-mengh naaic camv nyei, zuqc yietc gouv dorngc 90 gouv oc. Hnangv nor m'jangc dorn haaix nyungc mv gorngv nor, nyanc hnaangx ziouc gorngv hnangv nor, hnaangx mv kuv gorngv, lai nzaaih gorngv, haaix nyungc mv yaauc gorngv, dongh naaic mv zuqc. Zuqc nyei jauv naaic meih horpc zuqc gorngv daaih longx nyei sic. Mv baac horpc zuqc ceng nyei jauv, buang nyei jauv, horpc nyei jauv, hnamv nyei jauv nor mv gorngv yietc dangh. Ninh mbuo auv ninh mbuo fu'jueiv hlo daaih mv haiz taux hnamv nyei jauv. Ninh mbuo auv dorng jaa daaih ziex laaic lauh, zouv hnaangx duqv 40 hnyangx mv haiz jiex ceng. Zouv haiz mv kuv deix haiz daanh hnangv. Zoux ninh mbuo yietc liuz haiz daanh, nzuonx seix haiz daanh hnangv, mv haiz ceng jiex, koi nzuih dorngc mingh. Ninh mbuo buatc taux mv baac Ging-Sou njaaux taux mbuo zoux m'jangc dorn nyei mienh, mbuo nyei nzuih hnangv nor zoux. Mbuo koi daaih benx buang, koi daaih gorngv benx fuqv. Cong-mengh waac gorngv maaih cong-mengh nyei m'jangc dorn jiez sin lungh ndorm daaih gorngv mbuox ninh auv, lungh ndiev mienh nzueic nyei, mv baac mv maaih haaix dauh ndongc meih. Nzueic jauv haih jiex nyei, mv baac meih taaih Tin-Hungh gengh buix duqv ceng. Mbuox ninh fu'jueiv jiez sin daaih ceng ninh nyei auv. Se gorngv mbuo zoux auv mienh oc, meih nyei nqox jiez sin daaih hnangv nor ceng meih, gorngv meih lungh ndiev ziangh nzueic naaic mv jienv, mv baac meih hnyouv nzueic jaaix haic bun yie mbuo. Zoux auv nyei mienh maaih haaix dauh mv a'hneiv ninh mbuo nqox oc? Mv maaih haaix dauh zoux auv mienh, yie sienx gorngv zoux m'sieqv dorn mienh mv oix haiz ninh mbuo nqox gorngv, Yie hnamv meih. Liuz ninh mbuo nqox zoux sic daaih biux mengh gorngv, Yie hnamv meih, doix-diuc dongh ninh mbuo gorngv nyei. Meih mv haih gorngv, Yie hnamv meih, zoux sic doix-dekc dongh meih gorngv nyei. Mouz laanh m'sieqv dorn mienh ninh mbuo oix haiz taux naaiv nyei. Naaiv jien nyei oc, gorngv maaih deix zungv aqc duqv gorngv, mv baac mbuo horpc zuqc gorngv nyei. Mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei domh mienh, mbuo nyei auv, mbuo nyei oc, mbuo mv gorngv nor, nzuonx seix maaih deix zaih mi'aqv loh. Maaih deix zuqc bungx sing bungx qiex nyiemv weic duqv yie gorngv dangh oc. Mv baac mbuo ziangh seix nyei, mbuo gengh gorngv, mbuo yaac gengh zoux nyei. Gorngv taux gorngv yie hnamv meih nor gengh hnamv, mv maaih a'hneiv waaic sic, hnamv zoux hnyouv ndaauv, hnamv zoux hnyouv longx. Meih gengh hnangv nor nor meih gorngv mbuox meih auv duqv nyei, gorngv mbuox meih nqox duqv nyei. Hnamv oc, da'yietv nyungc oc, biux mengh Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc, hnamv biux mengh Singx Lingh zoux gong yiem maengc. Se gorngv mbuo maaih hnamv naaic oc, mbuo hiuv duqv gorngv Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Gaa^laa^tie Sou zaang 22 yiemc gorngv, mv baac Singx Lingh bun nyei se bun mienh maaih hnyouv hnamv mienh, maaih hnyouv hnamv. Mbuo hiuv duqv gorngv meih hnangv nor hiuv duqv Singx Lingh zoux gong yiem meih hnyouv oc, meih maaih hnyouv hnamv, maaih hnyouv hnamv mienh, maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh, maaih hnyouv hnamv dorh Tin-Hungh hnamv nyei. Se gorngv mbuo mv maaih hnyouv hnamv nor, mbuo hiuv duqv gorngv Singx Lingh mv zoux gong, Singx Lingh mv ziangh biouv yiem mbuo nyei maengc oc. Meih mv haih sienx Tin-Hungh daaih meih gorngv maaih Singx Lingh yiem meih hnyouv nyei oc. Mv baac liuz meih mv maaih hnamv nyei, meih kungx nzorng mienh. Meih kungx mingh haaix ndau lorz la'fapv nyei. Maaih mienh hnangv nor, yiem naaiv seix zaangc naaiv, mingh haaix ndau baac bieqc naaiv daaih nor, mbuo bieqc naaiv daaih nor, maaih deix mienh gorngv, Ov, ih hnoi mienh fioux duqv nzengc ga'naaiv naaiv dorngx nor. Maaih mienh hnangv nor, camv nyei mienh ninh mbuo buatc nzengc nyei dorngx. Mv baac maaih mienh bieqc naaiv daaih nor, ninh ciepv naaiv ciepv wuov, maengx gorqv maaih norm la'fapv guangc jienv naaic. Maaih mienh dongh nyungc mienh. Maaih mienh ninh mbuo auv dorh jorqv zaanv wuom bun ninh mbuo, nqemh dorh duqv naaiv zoqc mv an buangv mingh. Ndaamv-buangv ninh mbuo buatc ndaamv-jiemc mv zeiz ndaamv-buangv, ndaamv-kungx mv zeiz ndaamv-buangv. Maaih mienh hnangv nor. Yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo haih ginv daaih gorngv mbuo biux mengh taux Singx Lingh zoux nyei gong. Mbuo buatc buangv nyei, o, laengz zingh meih bun, mv zeiz gorngv bun zoqc. Laengz zingh meih buatc taux naaiv, o, nzengc nyei. Mbuo buatc longx nyei sic nyei hnangv nor, sortv meih lorz la'fapv nor, mingh taux ndaauv lorz duqv buatc nzengc. Naaiv yie gorngv taux naaiv yiem jaa naaic hnangv nor, yiem hmuangv doic hnangv nor. Sortv mbuo i hmuangv naaic mbuo kungx buatc dongh mienh zoux mv bun mbuo mv horpc nyei hnyouv nyei sic orqc, mbuo zanc-zanc buatc jienv naaic. Deix baav mienh zoux horpc nyei 90 gouv, zoux mv horpc nyei 10 gouv, mv baac mienh dorh 10 gouv daaih mangc, dorh 10 gouv daaih nzamc, ninh mbuo kungx buatc dongh deix mv buatc longx nyei sic. Biux mengh taux Tin-Hungh nyei hnamv naaic hnangv nor. Tin-Hungh, se gorngv Tin-Hungh hnangv nor mangc mbuo nor, mbuo aqc gorngv bun mbuo. Mv baac Tin-Hungh buatc mbuo orqc, hnangv nor, meih hnamv yie nyei fai? Meih hnamv yie fai? Meih hnamv yie fai? Tin-Hungh nyei hnamv benx siev maengc nyei hnamv. Bide ninh mv haih siev maengc nyei hnamv, mv haih dunh yunh nyei hnamv. Mv baac Bide gorngv, Yie hnamv meih hnangv haih nziaauc doic nyei hnamv, hnangv gorx-youz nor hnamv. Mbuo buatc nyei naaic hnangv nor, hnamv biux mengh yiem siev orqc. M'njoux waac hnangv nor, Tin-Hungh hnamv mbuo, bun ninh nyei Dorn daaih daic weic mbuo. Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Hnamv benx siev nyei hnamv. Tin-Hungh hnamv mbuo, paaiv ninh nyei Dorn daaih fiqv mbuo nyei zuiz. Da'yietv Yo^han Sou 4 zaang 10 yiemc. Yesu weic mbuo siev ninh nyei maengc. Da'yietv Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc. Hnamv naaic benx siev orqc. Naaiv hnangv nor nyei, mbuo nyei hnamv nor, yie mv haih la'kuqv nyei maa haaix zanc gorngv ninh wuov zanc ninh yungz yie daaih da'yietv jiex dauh dorn ninh hnamv gorx benx siev nyei hnamv. Ninh hnangv nor gorngv orqc, ih zanc yie daaih haaix zanc oix nyanc ma'oix orqc. Yiem mbuo deic-bung naaic ma'oix lauh lauh cuotv nzunc hnangv. Liuz ninh wuov zanc hnoi naaic ninh gaeqv duqv norm ma'oix daaih an jienv ninh nyei la'weih. Mbuo mienh waac gorngv mbuo nyei mienh lui-houx wuov, maaih norm la'weih naaiv dorngx wuov orqc. Mv baac ninh oix nyanc gorngv maaih ninh siev duqv nyanc. Mv baac lungh hnoi zanc mbuo buatc norm ma'oix naaic njangx mingh njangx daaih, njangx gorngv zungv jiex nzengc aqv. Mv baac ninh bun yie nyanc orqc, mbuo hiuv duqv fu'jueiv naaic mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc jaaix haaix nyungc orqc, ngaatc aqv oix nyanc zoi mbatc wuov ndau mingh. Mbuo mv hiuv duqv, mv baac ninh gorngv ziangh hnoi dapv jienv la'weih ninh zungv ngorc gorx zungv siev duqv nyanc. Yie gorngv yietc norm fangx bun mbuo mangc taux mbuo benx siev nyei jauv nyei aqv. Maaih ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc naaic, zien hnamv dongh mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv naaic benx siev nyei hnamv. Maaih ziex nyungc naaic mbuo siev mbuo nyei ziangh hoc, siev mbuo nyei ziangh maengc, siev mbuo nyei zinh zoih, siev ziex nyungc nyei yiem mbuo nyei maengc weic mbuo hnamv mienh, yiem mbuo jiu-baang, hnamv mbuo nyei hmuangv doic. Naaiv naaic jiez gorn naaic yiem Tin-Hungh orqc, se haih liouc njiec taux aqv, yiem mbuo nyei jaa, yiem mbuo nyei hmuangv doic, yiem mbuo jiu-baang doic. Hnamv orqc, mv daan gorngv biux mengh Tin-Hungh, hnamv biux mengh Singx Lingh zoux nyei gong yiem maengc, hnamv biux mengh siev, hnamv naaic mv maaih a'hneiv waaic nyei sic. Da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang 6 yiemc, se gorngv hnamv mienh ziouc maiv a'hneiv waaic nyei sic, kungx a'hneiv zien leiz hnangv. Hnangv nor se gorngv mbuo hnamv nor, maaih deix mienh gorngv, Yie hnamv gorx nyei auv, ninh zoux dorngc yie mv gorngv. Yie hnamv gorx nyei nqox, ninh zoux dorngc mv gorngv orqc. Naaic mv zeiz hnamv orqc. Zeiz lorqc, ninh mbuo zoux dorngc mv duqv dorng zuangx gorngv daaih bun ninh mbuo zuqc nyaiv wuov zanc aac, mbuo zuqc longc cong-mengh nyei. Mbuo zoux auv nyei mienh, zoux nqox nyei mienh lorqc, mbuo zuqc maaih cong-mengh nyei. Mbuo buatc ninh mbuo zoux dorngc yiem dorng zuangx mienh, mbuo hnamv gorx ninh mbuo lorqc, buatc ninh mbuo zoux dorngc, mv baac mbuo mv duqv bun gorngv mbuo gem jienv ninh mbuo zoux dorngc nyei jauv. Aav dangh mbuo cuotv mingh beic ndiev orqc, mbuo nzuonx maengx nyei fai orqc, mbuo mbuox ninh gorngv, A'jang meih zoux naaic mv zuqc, meih gorngv naaic mv zuqc. Mv duqv dorng zuangx mienh camv gorngv, Aa, meih gorngv naaic dorngc mienh, mv zeiz hnangv nor, mv zeiz hnangv nor. Hnangv nyungc zeiv orqc, ih nor yiem mbuo nyei maengc naaic, zorqv dongh norm ziangh hoc zeiz lorqc, mbuo hnamv mbuo mv maaih a'hneiv waaic sic nyei. Mv baac dorng jienv norm ziangh hoc gorngv norm ziangh hoc naaic yaac tengx duqv. Hnangv nor nor mbuo maaih ziangh hoc mbuo njaaux duqv nyei, maaih ziangh hoc mbuo njaaux mv duqv. Mienh nyei hnyouv naaic hnangv nor. Dongh mienh zoux jienv norm ziangh hoc meih njaaux norm ziangh hoc naaic, ninh mbuo mv tengx duqv ninh mbuo. Weic naaic hnamv orqc, mbuo mv a'hneiv waaic sic. Aa^motv ninh hnangv nor gorngv orqc, Aa^motv ninh gorngv, Hnamv Ziouv nyei mienh leih nqoi fai gorngv nzorng zuiz. Aa^motv ninh gorngv, zorqv mbuo gengh hnamv Tin-Hungh mienh, Tin-Hungh se cing-nzengc. Mbuo hnamv cing-nzengc Tin-Hungh nor, mbuo zuqc leih nqoi orqv nyei sic, leih nqoi zuiz nyei jauv. Mbuo se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh. Liuz mbuo hnamv mienh nor, mbuo yaac fih hnangv yaac leih nqoi waaic sic. Mbuo mv oix bun mienh duqv waaic sic, oix bun mienh duqv longx nyei jauv. Hnamv orqc, hnamv yiem mbuo maengc naaic, mbuo zuqc zoux zuiz zoqc njiec, zoux longx camv faaux. Yiem 1 Yo^han Sou 3 zaang 6 yiemc gorngv, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, ninh maiv baamz jienv zuiz mingh. Haaix dauh baamz jienv zuiz mingh, wuov dauh maiv buatc jiex Tin-Hungh fai gorngv mv buatc jiex Giduc yaac mv hiuv duqv ninh. Mbuo zuqc zoux zuiz zoux jienv mingh. Zeiz lorqc, mbuo mv maaih hnoi dunh yunh, zuov liuz mbuo buangh Tin-Hungh fai mbuo daic orqc, mbuo daaih maaih ziex nyungc baeng jienv mbuo. Yiem naaiv seix zaangc mbuo maaih ziex nyungc daaih baeng, ziex nyungc daaih yuoqc, ziex nyungc daaih nduov jienv mbuo nyei. Mv baac mbuo sienx Yesu, mbuo bun Singx Lingh gunv jienv mbuo, bun Ging-Sou waac dorh jienv mbuo, mbuo haih hingh jiex nyei. Yie gorngv yie ganh nyei maengc hnangv nor, wuov zanc yie faix coc naaic, sorngx qaqv nyei jauv benx zienh bun taux yie orqc. Yie gorngv mbuox mbuo, yie ndaam mengh sienx Yesu, mienh gorngv sienx Yesu gan jienv gorngv deix waac nor orqc, mingh mangc nangx caux mborqv mbaan naaic benx zienh. Mborqv mbaan naaic, mv gunv yie haaix dauh baac buo biei norm ziangh hoc biu bieqc biu cuotv yaac mv kouv oc. Mv baac mienh heuc yie doqc Ging-Sou naaic, buo biei dimv fai buo biei norm ziangh hoc naaic, mbuo dorh zingh daaih jaiv loh. Mv baac mbuo hnangv nor zoux orqc, weic zuqc haaix nyungc orqc? Mv baac liuz yiem yie jiez gorn hiuv duqv Tin-Hungh daaih, yie guangc dongh yie oix zoux nyei mborqv mbaan nyei jauv zeiz lorqc. Da'yietv jiex nyungc, Tin-Hungh bun yie ndorpc liuz zinh mborqv mun deix liuz zoux mv duqv orqc, biu mv duqv benx. Mv baac da'nyeic nyungc yaac bun yie hiuv duqv gorngv m'deix jauv naaic sorngx qaqv mv zuqc hingh. Mv zuqc zoux daaih benx longc mengh dauh jauv mborqv naaic hnangv nor, mborqv sorngx qaqv hnangv, guangc deix guangc deix guangc deix. Ih zanc orqc, lauh lauh janx maaih yaac hlaax maaih nzunc, lauh lauh yie daaih daaih nzunc butv mun yietc norm buoqc zaangc. Mv baac lauh lauh zoux nzunc hnangv, mv zoux hnangv zinh ndaangc nor. Zinh ndaangc naaic gorngv mienh hnoi-hnoi zoux yie zoux duqv nyei, benx nyei zienh orqc. Mv baac yie ndaam mengh gorngv yie sienx Yesu nyei nor. Mv baac yie mv zien sienx dongh Ging-Sou wuov dauh Yesu yiem yie maengc, weic zuqc Ging-Sou wuov dauh Yesu mv zeiz zoux nyei Ziouv. Yie mv longc ziangh hoc caux Yesu, yie mv hnamv Yesu. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Mv hnamv Yesu hnangv Yesu hnamv yie nor. Mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh mienh aah, mbuo mv baamz jienv. Maaih deix naaic mbuo zoux naaic mv gengh zien gorngv funx benx zuiz lorqc. Mv baac mv zeiz jienv jiex yiem mbuo nyei maengc hnangv mborqv mbaan orqc. Naaic mv zeiz zuiz, mv baac naaic mv zeiz jienv, mv zeiz jaaix bun mbuo nyei maengc beiv taux Tin-Hungh nor. Setv mueiz orqc, hnamv zoux cuotv daaih nyei gong orqc. Mbuo hnamv nor mbuo zuqc zoux cuotv daaih. Jangx jienv orqc, love naaic benx action. Hnamv se zuqc zoux cuotv daaih, mv zeiz gorngv cuotv hnangv. Hnamv oix zuqc gorngv nyei. Hnamv orqc, mbuo hnamv Tin-Hungh mbuo zuqc gorngv cuotv daaih, mbuo yaac zuqc zoux cuotv daaih ei jienv Tin-Hungh nyei lingc. Mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox, mbuo hnamv mbuo zuqc gorngv cuotv daaih, mbuo yaac zuqc zoux ei jienv. Mv baac Baulo ninh gorngv orqc, hnamv se zuqc zoux cuotv daaih hnangv naaiv nor. Baulo ninh gorngv yiem 1 Ko^lin^to Sou 13 zaang 4 yiemc mingh taux 7 yiemc. Mbuo mouz laanh mienh, mbuo sienx Yesu mienh orqc, mbuo hiuv duqv hnamv, mbuo doqc taux naaiv orqc. 1 Ko^lin^to Sou 13 zaang 4 yiemc taux 7 yiemc se gorngv hnamv mienh. Se gorngv mbuo gorngv mbuo hnamv nor, se gorngv mbuo hnamv mienh, mbuo saauv orqc, zoux hnyouv ndaauv. Mbuo zoux hnyouv ndaauv nyei fai orqc? Dongh mv nzunc sic nor, mbuo i hmuangv meih hnamv doic nyei, haaix nor ninh hnangv nor zoux dorngc naaiv meih hnyouv ndaauv nyei fai? Hnamv mienh zuqc zoux hnyouv ndaauv yiem mbuo jiu-baang orqc, mbuo zoux hnyouv ndaauv bun doic nyei fai? Hnamv mienh se gorngv hnamv mienh zoux hnyouv ndaauv yaac zoux longx bun mienh. Mbuo zoux hnyouv ndaauv, mbuo zoux longx bun mienh nyei fai? Yie zoux naaiv longx nyei bun mienh fai? Yie zoux naaiv hoic mienh? Yie zoux naaiv tengx duqv mienh fai? Yie zoux naaiv hoic mienh? Mbuo zoux longx nyei bun mienh fai? Se gorngv mbuo hnamv mienh nor, mbuo zoux hnyouv ndaauv, zoux longx bun mienh. Se gorngv hnamv mienh ziouc mv mueic jieqv. Mbuo mv mueic jieqv orqc. Mienh duqv longx mbuo caux jienv ninh a'hneiv. Mbuo mv ceng-hlo, mbuo mv zoux maux. Mbuo yiem ndau caux doic nziaauc, mbuo mv gorngv taux dongh Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo nyei ga'naaiv. Mbuo mv gorngv mbuo maaih naaiv maaih wuov, duqv naaiv duqv wuov, mbuo mv ceng taux yietc nyungc. Mv ceng taux mbuo kauv hoqc nyei jauv, mv ceng taux mbuo maaih nyei zinh zoih, mv ceng taux mbuo haaix nyungc. Nduqc nyungc mbuo ceng taux naaic Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo, ceng taux Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo mv zoux maux taux naaic hnangv nor. Hnamv mienh naaic mbuo mv mueic jieqv, mv ceng-hlo, mbuo mv zoux maux. Hnamv mienh mbuo mv zoux hnangv mv zieqv leiz nor. Maaih leiz gorngv zeiz nyei lorqc, mbuo zuqc ei Ging-Sou nyei waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh nyei lingc, ei jienv Tin-Hungh nyei leiz. Mbuo gorngv nyei waac, zoux nyei sic ei jienv Tin-Hungh nyei leiz. Hnangv nor, mv zeiz hnangv loz-hnoi mienh nor, ninh mbuo sienx gorngv loz-hnoi mienh ninh mbuo zieqv leiz nor, gorngv waac mv zeiz mv baac guaix daanh ganh orqc, yie ga'naaiv hngongx, meih gengh hnangv nor hnangv nor, naaic zieqv leiz haic. Gorngv waac daaih longx nyei sung nyei bun mienh, o, naaic zieqv leiz haic. Gorngv waac mv zeiz Ging-Sou eix leiz hnangv nor. Ging-Sou eix leiz naaic, mbuo ziangh ei jienv Tin-Hungh nyei waac, ziangh ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Mbuo zoux nyei mbuo ei jienv naaiv. Mbuo buangh zuqc mienh, mbuo yaac gorngv ei jienv Ging-Sou nyei. Zieqv leiz naaic hnangv nor aqv. Haaix nyungc leiz orqc? Mv zeiz mienh nyei leiz-fingx. Zieqv leiz naaic mv zeiz mienh nyei leiz-fingx. Zieqv leiz Tin-Hungh nyei leiz. Mbuo ziangh, mbuo zoux, mbuo gorngv nyei ei jienv Tin-Hungh nyei leiz. Hnangv nor nor mbuo buatc mienh zoux dorngc, mbuo yaac gorngv mbuox mienh zeiz lorqc. Mbuo mv zeiz gorngv liemh zeih yietc zaqc buatc mienh ziouc gorngv dorngc, ninh mbuo zoux dorngc sic aqv. Mv baac mbuo lorz qangx gorngv mbuox ninh mbuo caux ninh mbuo zuoqc nyei nziaauc. Ninh dingc hnoi ninh mbuo bun qangx koi ninh mbuo hnyouv daaih, bun mbuo gorngv zien nyei bieqc taux ninh mbuo hnyouv mingh. Weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv, mienh hiuv duqv mbuo hnamv ninh mbuo nor oc, mbuo njaaux longx nyei ninh mbuo mv baac ninh mbuo haih dorh daaih funx benx mv longx nyei sic. Weic naaiv i hmuangv nor, se gorngv weic zuqc i hmuangv oc, nzunc baav mbuo gorngv longx nyei mbuox mbuo nyei auv, mbuo nyei auv gorngv longx mbuox mbuo nqox, mv baac se gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv mbuo hnamv nor oc, mbuo gorngv longx mv baac ninh mbuo laaic duqv gorngv mv zeiz longx nyei sic. Mbuo gorngv njaaux, ninh mbuo laaic duqv gorngv hemx. Naaic hnangv nor, mv baac se gorngv mbuo maaih hnamv nyei, mbuo gorngv nyei waac oc, zieqv jienv Tin-Hungh nyei, ei jienv Tin-Hungh nyei leiz nyei, Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv nyei, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mv zeiz zoux sic hnangv zieqv leiz nor, mbuo gorngv gorngv longx nyei mbuox ninh mbuo oc. Se gorngv hnamv mienh ziouc mv douh ganh duqv longx, mv qiex jiez siepv, mv jangx mienh zoux dorngc nyei sic. Mbuo buatc nyei oc, hnamv mienh mv qiex jiez siepv. Mouz laanh mienh mbuo buatc yietv buangh zuqc sic hnangv nyei oc. Weic zuqc mbuo mv hnamv mienh daaih, mienh zoux dorngc mv dien mbuo hnangv, mbuo nyei ga'qiex butv, mbuo ga'qiex mv fiu oc, mbuo ga'qiex jiez gorn mbueix. Daaih nor mbuo qiex jiez dongh mienh zoux daaih mv horpc mbuo nyei hnyouv. Weic zuqc mbuo mv maaih hnamv mienh nyei hnyouv. Se gorngv mbuo hnamv mienh nyei hnyouv nor, mbuo mv douh ganh duqv longx nor, mbuo yaac mv qiex jiez siepv. Haaix gorngv zinh ndaangc yie lunx coc nor, mienh niouv cie jiex nyei ndaangc oc, jauv nduqc wuov jangv mv mingh wuov ndaangc go deix, nduqc wuov fatv jiex nyei ndaangc, niouv cie jiex daaih ndaangc fatv gau nor, ninh mbuo jiex ndaangc fatv yie ziouc ndamc daaih zunc jienv ninh kuotv mingh oc. Zinh ndaangc yie lunx nyei ziouc yie niouv cie mv baac hnangv nor lorqc. Mv baac ziangh hoc jiex jienv mingh hiuv duqv hnamv mienh. Mbuo hnangv nor, hnamv mienh mv douh ganh duqv longx. Yie gorngv, ov, naaic ninh jiex nyei fatv gau, wuov jiex jauv ndaauv gau mv baac benx hnyouv, mv zeiz douh yie ganh duqv longx. Yie ziouc mv qiex jiez niouv jienv cie mingh. Ziangx mi'aqv oc, daaih mv zuqc maaih haaix nyungc guaax hnyouv mi'aqv. Mv zeiz naaiv dangh ninh zunc mbuo, zunc mbuo maaih ziex nyungc sic. Mbuo hnamv mienh mbuo mv jangx mienh zoux dorngc nyei sic. Naaiv yietc kang oc, mbuo mienh naaiv camv nyei mbuo jangx dorngc. Mv zeiz gorngv mbuo haih la'kuqv nzengc mienh mv zoux dorngc nyei, mbuo mv zeiz lorqc. Mv baac mbuo mv dungx longc mienh zoux dorngc mbuo nyei sic. Mbuo zuqc guangc dongh mienh zoux dorngc sic. Naaiv ganh nyungc nyei oc. Mv zeiz gorngv, ov, mienh zoux dorngc yie, mbuo mv dungx jangx taux mienh zoux dorngc nyei sic, hnangv naaiv yie daaih la'kuqv mi'aqv loh. Maiv maaih mienh la'kuqv dongh mienh zoux dorngc meih nyei sic. Tin-Hungh naaic ninh mv la'kuqv mbuo zoux nyei. Mv baac Tin-Hungh ninh mv guangc, ninh mv longc mbuo zoux nyei, ninh guangc bun mbuo zoux nyei. Hnangv Ging-Sou ninh gorngv ninh guangc mbuo nyei zuiz hnangv dong bung mingh taux fai bung oc. Guangc hnangv yie wuov koiv ndo jiex nyei koiv, guangc jienv wuov ndo jiex nyei dorngx. Zeiz lorqc, mienh zoux dorngc meih nyei, mv baac meih mv dungx longc ninh mbuo zoux nyei. Maaih naaiv Janx nyei waac hnangv nor, meih mv dungx dorh ninh mbuo zoux nyei daaih mingh ngatv ninh mbuo nyei. Naaiv maaih eix leiz gorngv, se gorngv meih guangc mienh zoux zuiz nor, 10 hnyangx jiex daaih, 5 hnyangx jiex daaih, 20 hnyangx mienh zoux dorngc nyei zuiz, meih mv dungx dorh daaih nzamc gorngv. Se gorngv ih hnoi meih maaih sic oc, ih hnoi maaih sic, meih gorngv taux ih hnoi nyei sic, mv dungx dorh dongh jiex daaih nyei ziex nyungc mienh zoux daaih gorngv. Naaiv hnangv nor oc, mv dungx jangx mienh zoux dorngc sic hnangv nor nyei. Mv daaih nzamc taux gorngv, jangx duqv meih, yie hnangv nor zoux, meih gorngv naaic yie zoux bun meih mun, mangc gaax meih zoux mv deix naaiv 10 hnyangx jiex daaih haih zungv gauh mun yie. Yie gorngv eix leiz mbuo buatc hnangv, mbuo bieqc hnyouv naaic nyei. Se gorngv hnamv mienh ziouc mv a'hneiv waaic nyei sic, kungx a'hneiv zien leiz hnangv. Mbuo hiuv duqv naaic nyei oc. Mienh zoux waaic naaic mbuo mv dungx a'hneiv. Mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox, mbuo nyei hmuangv doic zoux waaic mbuo mv dungx a'hneiv, mbuo zuqc a'hneiv zien leiz. Zeiz lorqc, mbuo mv nzorng mbuo nyei fu'jueiv, mbuo zuqc hnamv mbuo nyei fu'jueiv nyei, mv baac mbuo mv dungx a'hneiv ninh mbuo zoux waaic nyei sic. Mv dungx a'hneiv mbuo nyei auv nqox zoux waaic nyei sic. Se gorngv hnamv mienh ziouc yiem maanc sic diev duqv, yiem maanc sic maaih sienx fim, yiem maanc sic maaih lamh hnamv dorngx, yiem maanc sic maaih noic. Hnamv horpc zuqc zoux, horpc zuqc zoux cuotv daaih. Hnamv naaic horpc zuqc zoux cuotv daaih, mv daan gorngv hnangv. Naaiv yaac mv zuqc porv mengh oc. Yie gorngv muonc deix, deix baav bun mbuo mangc nyungc zeiv hnangv. Mbuo doqc taux naaiv mbuo hiuv duqv nyei. Haaix zanc mbuo yietv jiez gorn oc, mbuo dorh mv deix juoqc setv fiem-fingx mangc gaax, yie gengh hnamv nyei fai? Hnangv nor duqv mi'aqv. Hnangv nor se daaih gorngv, nyei auv ninh haih gorngv nyei, yie nor yie mv qiex jiez, mv gunv gorngv maaih nzunc baav yie qiex jiez siepv nyei oc, maaih yie maengc nyei. Mv baac yie nor yie mv qiex jiez mienh taux mba'hnoi ndortv nzengc fai yietc hnoi i hnoi fai naaic, yie mv maaih hnangv nor. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv mbuo qiex jiez mv baac mv dungx bun mba'hnoi ndortv. Weic zuqc se gorngv dangh mba'hnoi ndortv liuz oc, ih muonz faix-fiuv sic mv baac meih qiex jiez jienv oc, njang hnoi meih hnamv jienv hnamv jienv faix-fiuv sic benx domh sic daaih nor, zoux doqc i buo hnoi mv gorngv waac nor, faix-fiuv sic benx domh sic zungv mv maaih sic oc. Loz-hnoi mienh gorngv mv dien mbiauh loc nyei mbong zoux benx domh mbiauh mbong nor, mbuo mienh waac hnangv naaiv gorngv oc. Liuz mbuo nyei mv dien sic mbuo mv zorc nor hnangv nor. Nyei maengc nor yie mv gorngv maaih haaix nyungc sic mv horpc fai oc. Nor yie mv maaih yietc hnoi zeiz lorqc, nzunc baav mbuo zuqc simv jienv oc, haaix nyungc mv horpc nor mbuo zuqc simv jienv deix nyei. Mv baac mienh caux mbuo mv horpc mbuo zuqc simv jienv deix nyei. Mv baac oc, naaic mv maaih eix leiz gorngv mbuo zuqc maaih im nyei hnyouv yiem mbuo nyei maengc. Hnangv yie gorngv nor, maaih ziex nyungc mienh oc, ninh mbuo zoux mv horpc mbuo nor, mbuo mv zeiz gorngv mbuo hngongx nyei zanc-zanc caux ninh mbuo. Zorqv mienh baac zoux mv horpc nor, mbuo zuqc simv jienv deix mienh. Liuz nor wuov zuqc hnoi naaic sung nyei mbuo maengc oc, liuz mbuo nyei hnyouv mv im. Mv zeiz nor hnangv mbuo buatc nzunc nzunc buatc taux dauh mienh nor, mbuo nyei hnyouv aengx jiez gorn aengx hnangv mienh nyei buoz taatv mingh nor, longx mingh oc, mv dien ga'naaiv longx mingh hnangv, aengx maeqv deix mbuo nyei ndopv liuz aengx cuotv nziaamv nzunc aqv. Nor meih zuqc simv jienv deix oc. Maaih ziex dauh mienh dongh ninh mbuo nzorng mbuo nyei deix, mv baac mbuo zuqc hnamv ninh mbuo nyei, mv baac mbuo mv zuqc caux ninh mbuo. Naaiv naaic hnangv nor mbuo zuqc maaih cong-mengh nyei. Ging-Sou mv zeiz gorngv mbuo hngongx gorx, mv gunv mienh ndaaih haaix nzorng mbuo, mbuo daaih hngongx jienv mbuo nqorngv mingh. Hnangv yiem mbuo nyei laangz oc, maaih ziex nyungc mienh yie simv jienv nyei. Cuotv liuz gengh nzuonx seix fai naaic mbuo simv jienv deix oc. Weic zuqc haaix nyungc oc, mbuo mv simv nor, aav dangh mbuo nyei naanx oc, aengx zuqc maeqv nqoi mingh, aengx zuqc cuotv nzunc nziaamv aqv. Jiu-baang mienh haih hnamv weic Tin-Hungh hnamv mbuo, zoux hnamv mienh nyei gorn. Meih mbuo zoux nyungc-nyungc sic oix zuqc hnamv mienh hnangv Giduc hnamv mbuo nor, weic mbuo siev maengc hnangv zorqv ndaang nyei ga'naaiv fongc horc ziec bun Tin-Hungh nor. E^fe^so Sou da'hmz zaang da'nyeic yiemc. Sienx Yesu nyei mienh fai gan Yesu nyei mienh oix zuqc zuotc Yesu nyei nyungc. Mbuo gorngv taux hnamv nyei hnoi yiem mbuo nyei deic-bung oc, mbuo zuqc hiuv duqv hnamv nyei gorn, oix zuqc zuotc Yesu nyei nyungc hnamv. Tin-Hungh nyei hnamv caux baamh mienh nyei hnamv naaic mv fih hnangv. Tin-Hungh nyei hnamv caux baamh gen nyei mienh naaic mv fih hnangv. Jiu-baang mienh nyei hnamv nyei gorn se yiem Tin-Hungh. Weic Tin-Hungh mbuo hnamv, weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc mbuo hnamv, weic zuqc mbuo nyei gorn naaic. Jiu-baang mienh nyei hnamv naaic weic Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, weic Singx Lingh zoux nyei gong yiem mbuo nyei hnyouv mbuo se daaih hnamv. Baamh gen baamh mienh dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo nyei hnamv naaic, ninh mbuo nyei hnamv nyei gorn naaic, hnamv douh ganh duqv longx. Hnamv haaix nyungc bun yie duqv longx? Nyungc zeiv oc, mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh, yie longc meih, meih haaix nor tengx duqv yie? Yie longc meih daaih meih haaix nor caux yie zornc, haaix nor zoux duqv benx mienh? Yie longc meih daaih yie haaix nor longc meih tengx duqv yie? Hnangv nor dauh mienh tengx mv duqv nor, ninh mbuo nyei hnamv ndortv jienv njiec. Mv baac sienx Tin-Hungh mienh mbuo nyei hnamv horpc zuqc camv jienv faaux. Mv gunv gorngv dauh mienh tengx duqv mbuo fai mv tengx duqv mbuo, weic zuqc mbuo ginv hnamv. Sienx Yesu nyei mienh nyei hnamv caux baamh gen nyei hnamv naaic mouz deic yaac mv fih hnangv. Sienx Yesu mienh nyei hnamv naaic, mbuo nyei mouz deic naaic, mbuo oix bun Tin-Hungh duqv njang-laangc. Mv sienx Tin-Hungh mienh nyei hnamv nyei mouz deic naaic ganh nyungc nyei, sin zaangc nyei hanc, sin zaangc nyei oix. Weic naaic mbuo haiz oc, mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh mbuo gorngv ninh mbuo ndortv hnamv mienh wuov oc. Ninh mv yiem, ninh mbuo caux dauh mienh, meih zuqc nyungc guangc ninh, o, yie mbuo mv hnamv doic aqv. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor, weic sienx Yesu nyei mienh, jiu-baang mienh hnamv nyei gorn naaic mv fih hnangv. Sienx Yesu nyei mienh nyei gorn se Tin-Hungh. Jiu-baang oc, maaih Singx Lingh nyei qaqv nzie jienv mbuo, bun mbuo haih hnamv doic. Singx Lingh zoux gong yiem mbuo. Mbuo i dauh zuiz-mienh juangc jienv doic yiem naaic aqc duqv nyei. Ndaangc yie caux nyei auv lorqc, i dauh zuiz-mienh juangc jienv dorngx yiem. Faix-fiuv sic zungv nyauv nyei. Yie nzaaux liuz sin, yie oix kuangx nyei sic jauv yiem yietc norm dorngx. Nyei auv kungx oix kuangx dangv jienv gaengh. Zinh ndaangc jiez gorn nor nyei hnyouv, yie hnangv nor zoux nor yie haiz nyei hnyouv mv benx hnamv oc. Mv baac ih zanc dorng jaa daaih duqv 20 lengh hnyangx aqv. Ninh kuangx jienv naaic mv benx haaix nyungc, kuangx jienv naaic yie waan jiex mingh duqv mi'aqv. Weic zuqc norm gaengh naaic maaih zuqc koi bieqc, mv baac zoux haaix nyungc mv hiuv, dorngx ninh wuov jangv, mv baac ninh kungx dorh ninh sic jauv kuangx jienv norm gaengh, ninh yie zuqc suiv norm sic jauv ninh se haih waan gaengh bieqc. Mv baac weic zuqc nyei hnamv bun taux ninh oc, m'deix faix-fiuv sic naaic mv nyauv mi'aqv. Maaih ziex nyungc dongh mbuo zoux nyei, se gorngv mbuo mv maaih Singx Lingh nzie jienv mbuo nor, faix-fiuv sic mienh zoux naaic bun taux mbuo naaic hnangv jang njimv nzopv zuqc mbuo nor nyei, zanc-zanc nzopv jienv deix mbuo, nzopv jienv deix mbuo nyei. Maaih mienh i hmuangv naaic zanc-zanc hnangv nor, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, mv bun Singx Lingh gunv jienv ninh mbuo. Jiu-baang mienh oc, maaih Singx Lingh gunv jienv nzie jienv ninh mbuo naaic, ninh mbuo haih hnangv nor hnamv. Jiu-baang mienh nyei hnamv nyei mouz deic nor, hnangv yie gorngv nor, mv fih hnangv weic zuqc mbuo nyei hnamv naaic weic bun Tin-Hungh duqv njang-laangc. Jiu-baang mienh hnamv weic mbuo maaih orn-lorqc yiem Ziouv, weic zuqc mbuo maaih Ziouv nyei hnamv bun taux mbuo, mbuo liouc Ziouv nyei hnamv bun taux mienh. Haih hnamv mienh naaic gengh longx gormx fungc aqv. Yiem naaiv nor mbuo zueiz jienv naaiv mouz laanh mienh, mbuo haih hnamv mienh nyei. Yietc nyungc mbuo mouz laanh mienh haih zoux naaic, mbuo haih hnamv mienh. Jiez gorn mbuo hnamv Tin-Hungh liuz, hnamv mbuo nyei jaa, hnamv mbuo nyei hmuangv doic, mbuo haih hnamv mienh. Mv zeiz mouz laanh mienh maaih hmuangv doic dongh mbuo oix nyei oc. Se gorngv mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox yietc zungv horpc nzengc naaic, hungh hec gorngv mbuo, mbuo hnamv. Ging-Sou heuc mbuo zuqc hnamv mbuo nyei win-wangv nor wuov. Win-wangv zorqv zuqc hnamv, zuqc daux gaux. Hnangv nor mbuo nyei fu'jueiv oc, mv zeiz nyungc-nyungc ninh mbuo zoux mbuo oix nyei. Mv baac mbuo zuqc hnamv ninh mbuo. Mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox, mv zeiz nyungc-nyungc ninh mbuo zoux daaih mbuo oix nyei. Mbuo ginv hnamv ninh mbuo. Naaiv mbuo nyei maengc naaic hnangv nor nyei, jienv nyei mbuo, mbuo mangc taux naaic hnangv nor oc. Mv zeiz gorngv mbuo hnamv douh mbuo ganh duqv longx, mv baac hnamv weic mbuo ginv hnamv. Setv mueiz oc, mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo duqv zipv nyei gorn oc, mbuo caux hnamv nyei gorn Tin-Hungh maaih jiu tong. Se gorngv jiu-baang mienh oc maaih hnamv, mbuo gengh laengz zingh haic, tov Tin-Hungh aengx tipv hnamv. Se gorngv mbuo jiu-baang ndortv hnamv, oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz nzuonx daaih zipv Tin-Hungh nyei en, bun mbuo mv duqv ndortv hnamv. Weic Tin-Hungh nyei hnamv oc, mbuo cingx daaih haih hnamv mienh, haih hnamv Tin-Hungh, haih hnamv mienh, cingx daaih haih benx jiu-baang mienh, dongh hnamv Tin-Hungh nyei jiu-baang maaih nyungc ziouc setv fiem-fingx. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv oc, hnamv mienh oix zuqc za'gengh longc hnyouv hnamv. Orqv nyei oix zuqc nzorng, longx nyei oix zuqc nanv wuonv. Lomaa Sou 12 zaang da'9 yiemc. Hnamv mienh oix zuqc za'gengh longc hnyouv hnamv. Mv zeiz la'guaih hnamv nyei, oix zuqc longc hnyouv. Maaih leiz gorngv mbuo zuqc hiuv duqv zien leiz, oix zuqc longc nzengc hnyouv hnamv Tin-Hungh, oix zuqc longc nzengc hnyouv hnamv mienh. Mbuo buatc taux Yo^han ninh gorngv, maiv dungx kungx longc nzuih gorngv hnamv mienh hnangv, oix zuqc zoux sic bun cing za'gengh hnamv. Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang 18 yiemc. Gorngv maaih deix zungv aqc nyei, gorngv maaih deix mv hungh hec bun mienh lorqc, maaih deix zungv aqc gorngv nyei. Mv baac mv dungx kungx longc nzuih gorngv mbuo hnamv mienh, oix zuqc zoux sic bun cing mbuo za'gengh hnamv. Naaiv hnangv nor, hungh hec gorngv bun mbuo mv fungc aqv. Zoux sic bun mbuo hnamv naaic, yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic mbuo maaih ziex nyungc yiem mbuo nyei hmuangv doic. Hungh hec gorngv bun mbuo zoux sic bun mbuo hnamv. Yiem naaiv caamx, yiem naaiv lungh ndiev maaih mienh ngorc hnamv. Weic naaiv Meiv Guoqv deic-bung yietc hnyangx ninh mbuo zorqv hnoi daaih, yietc hnyangx yiem mbuo deic-bung naaic zorqv yietc hnoi daaih bun mienh jangx taux hnamv. Maaih deix i hmuangv ndortv hnamv mi'aqv. Maaih deix i hmuangv ninh mbuo dorng jaa daaih lauh ninh mbuo ndortv hmuangv fai bun ninh mbuo mv duqv la'kuqv ih hnyangx mbuo zuqc jangx taux hnamv nyei hnoi. Naaic ninh mbuo gengh zoux hnoi liuz, ei jienv janx zoux hnoi liuz hnangv, ninh mbuo la'kuqv mi'aqv. Mv baac mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, mv gunv gorngv ninh mbuo zorqv yietc hnyangx zorqv hnoi daaih jangx taux hnamv nyei jauv, weic mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, maaih mienh camv gorngv ninh mbuo mingh lorz dorngc dorngx, ninh mbuo lorz hnamv yiem dorngc dorngx, ninh mbuo lorz hnamv yiem dorngc mienh. Maaih mienh hnangv nor, ninh mbuo ngorc hnamv yiem ninh mbuo maengc daaih, ninh mbuo lorz hnamv dorngc dorngx, lorz hnamv dorngc mienh. Sienx Yesu mienh, jiu-baang mienh, mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh zanc-zanc, yaac liouc Tin-Hungh nyei hnamv bun taux Tin-Hungh nyei mienh yiem mbuo jiu-baang. Sienx Yesu mienh oix zuqc laanh hnamv laanh hnangv Gaa^laa^tie Sou da'5 zaang 13 yiemc gorngv nor, oix zuqc benx jiu-baang mienh dongh Tin-Hungh nyei hnamv liouc cuotv, yaac benx jiu-baang mienh dongh mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv. Mbuo nzuonx mingh mbuo hnamv taux, yie gengh maaih Tin-Hungh nyei hnamv yiem nyei maengc, dongh yie caux Tin-Hungh, bun taux Tin-Hungh, bun taux nyei jaa, bun taux hmuangv doic, bun taux jiu-baang doic nyei fai? Liuz bun yie haih bun taux ngorc hnamv nyei mienh, dongh ninh mbuo ngorc hnamv nyei mienh oc, bun ninh mbuo haih hnamv Tin-Hungh, haih jiez gorn duqv Tin-Hungh hnamv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, da'yietv jiex nyungc ninh mbuo hiuv, oix zuqc hiuv duqv naaic, ninh mbuo hiuv duqv gorngv maaih Tin-Hungh, yaac maaih Tin-Hungh hnamv ninh mbuo. Lungh ndiev naaiv maaih mienh camv nyei, ninh mbuo ngorc taux hnamv nyei jauv, ninh mbuo mv hiuv duqv maaih mienh hnamv ninh mbuo. Mv baac sienx Yesu mienh, mouz laanh sienx Yesu mienh, deix baav mbuo nyei nqox, mbuo nyei auv hnamv mbuo, fu'jueiv hnamv mbuo, domh mienh hnamv mbuo oc, mbuo mv maaih dorngx gorngv mv maaih mienh hnamv mbuo, weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh hnamv mbuo. Dongh mienh ngorc hnamv, mbuo zuqc bun mienh daaih lorz hnamv yiem mbuo nyei jiu-baang, bun ninh mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv. Kungx Yesu oc, mienh nyei hnyouv naaic ninh mbuo ngorc hnamv naaic, hnyouv naaic maaih norm kuotv oc, kungx-kungx nyei ninh mbuo ngorc gorngv hnamv. Ninh mbuo dorh ziex nyungc daaih zuotv, dorh ziex nyungc daaih an oc. Ninh mbuo laaic duqv gorngv dorh naaiv baamh mienh ninh mbuo dorh, laaic gorngv mv dauh mienh daaih haih bun ninh mbuo hnyouv buangv, daaih mv dauh mienh haih bun ninh mbuo hnyouv buangv, mv nyungc ga'naaiv haih bun ninh mbuo hnyouv buangv, jaa zoux jaa zoux jaa kungx. Mv baac oc, ninh mbuo hnyouv jaa ngorc jaa ngorc jienv mingh, zuov taux ninh mbuo maaih Yesu zoux Ziouv gunv jienv ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo hnyouv se daaih haih buangv, bun ninh mbuo hnyouv se daaih buangv hnyouv buangv eix, weic zuqc ninh mbuo maaih Yesu nyei hnamv yiem ninh mbuo nyei maengc. Se gorngv oc, mbuo Yesu naaic mv buangv bun mbuo nor oc, mv maaih yietc nyungc. Nyei auv naaic maaih ziex nyungc ninh mv haih tengx yie, maaih ziex nyungc yie mv haih tengx ninh mbuo. Mv baac Tin-Hungh oix zuqc buangv, oix zuqc gaux bun yie liuz, naaic nduqc nyungc hnangv oc. Naaiv jienv nyei bun mbuo hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc, tov Tin-Hungh bun mbuo benx jiu-baang mienh dongh wuov maaih zien nyei hnamv. Mv nyungc hnamv naaiv dongh wuov mbuo maaih yiem hnamv nyei gorn Tin-Hungh bun daaih. Liuz mbuo liouc hnamv bun doic, liouc hnamv bun doic, fatv jiex doic jiez gorn yiem mbuo nyei jaa. Mv dungx gorngv yie gox haic aqv, yie mv haih hnamv yiem jaa, mv zeiz oc. Gox mbuo nyei ziangh hoc nangv jienv mingh, mbuo corc jaa zuqc gauh hnamv doic camv jienv faaux. Yie hnamv mv zaaic oc, se gorngv mbuo gox jienv mingh, yie hnamv taux gorngv hnangv hnoi yie mv maaih nyei auv nor, yie mv hiuv duqv nyei maengc hnangv haaix nor. Yie zanc-zanc hnangv nor hnamv taux liuz nor, maaih ziex nyungc, mv gunv gorngv nyei auv zoux nyei fai oc, naaic mv jienv mv jaaix bun yie, mv bun yie haih qiex jiez, mv bun yie haih hnangv nor. Naaiv yaac fih hnangv nyei oc, haaix nyungc yaac fih hnangv nyei yiem mbuo nyei maengc naaic. Se gorngv mbuo haih hnamv duqv hnangv nor nor, mbuo nyei maengc naaic mbuo buatc ganh nyungc nyei. Mbuo juangc jienv daux gaux, Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh meih nyei hnamv bun taux yie mbuo. Meih hnamv gorx yie mbuo lungh ndiev mienh. Meih biux meih nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Zaangc Diex, meih zeix yie mbuo daaih, yie mbuo baamz zuiz dorngc meih. Mv baac meih paaiv Yesu Giduc daaih daic weic yie mbuo zuiz, div yie mbuo nyei zuiz, fiqv yie mbuo nyei zuiz. Maiv maaih haaix nyungc hnamv ndongc siev maengc nyei hnamv. Yie mbuo baamh mienh gorngv yie mbuo hnamv mienh nyei nor, mv baac siev maengc naaiv zoqc nyei, maaih mienh siev maengc hnangv nor. Mv baac Ziouv nyei hnamv bun taux yie mbuo gengh siev maengc nyei hnamv, Zaangc Diex. Maaih deix yie mbuo siev deix ziangh hoc, siev deix zinh nyaanh, yie mbuo zungv aqc duqv siev nyei. Yiem yie mbuo jaa naaic maaih deix zungv hnangv nor. Yiem yie mbuo hmuangv doic maaih deix zungv hnangv nor nyei, mv baac bun yie mbuo gengh haih hnangv Ziouv nor siev maengc nyei hnamv. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, meih nyei hnamv bun taux yie mbuo, yie mbuo gengh hnamv zaaic. Weic naaiv bun yie mbuo haih maaih Ziouv nyei hnamv liuz, bun yie mbuo haih hnamv Ziouv nyei mienh hnangv Ziouv oix yie mbuo nor, gengh zien hnamv Ziouv nyei mienh, hnamv Tin-Hungh nyei mienh, hnamv Ziouv nyei mienh, yie mbuo zuqc hnamv dongh Ziouv hnamv nyei. Yie mbuo mv haih hnamv Ziouv nzorng Ziouv hnamv nyei naaic gengh mv haih hnangv nor. Weic naaiv yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, Zaangc Diex, bun yie mbuo laanh hnamv laanh, bun dongh hiuv duqv Tin-Hungh mienh haih zieqv duqv yie mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz. Tov Ziouv guangc yie mbuo zoux nyei zuiz, guangc dongh yie mbuo zoux zuiz dorngc Ziouv nyei, dongh yie mbuo mv hnamv nyei, Zaangc Diex, dongh yie mbuo zoux dorngc nyei, dongh yie mbuo nzorng nyei fai dongh yie mbuo mv hnamv nyei wuov deix, Zaangc Diex. Tov Ziouv tiuv, tov Ziouv tiuv guangc hnangv nqimv nor. Tov Ziouv gaatv guangc hnangv mienh gaatv guangc ziex nyungc baengc nor. Tov Ziouv zorqv guangc yie mbuo nyei hnyouv im nyei jauv, hnangv yie mbuo baeng nzungh, hnangv yie mbuo hnyapv miev nor. Ziouv nyei waac gorngv heuc mbuo baeng guangc hnyouv im nyei nzungh yiem yie mbuo hnyouv. Maaih deix zueiz jienv naaiv ninh mbuo maaih ziex nyungc. Mv gunv gorngv weic jiu-baang doic zoux bun ninh mbuo fai ni, mv gunv weic hmuangv doic zoux bun ninh mbuo fai ni, mv gunv jaa doic fai ni, auv nqox zoux bun ninh fai ni, bun ninh mbuo maaih hnyouv im nyei baengc fai hnyouv im nyei jauv yiem ninh mbuo nyei maengc. Dangv jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo caux Ziouv mv haih maaih jiu tong. Zaangc Diex, ih hnoi ninh mbuo haiz Ziouv nyei waac nqaengc nyei. Tov Ziouv Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, bun Ziouv nyei waac haih tengx ninh mbuo baeng, dorh Ziouv nyei waac mingh tengx ninh mbuo baeng dongh ninh mbuo hnyouv im nyei nzungh, bun ninh mbuo mingh wuov douc haih jiez gorn haih hnamv Ziouv zoux da'yietv yiem ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo haih hnamv doic yiem ninh mbuo nyei maengc, haih hnamv jiu-baang doic yiem ninh mbuo nyei maengc oc, Zaangc Diex. Bun zuangx mienh dongh ninh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo hiuv duqv gorngv naaiv maaih hnamv nyei jiu-baang. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv bun yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc weic bun Ziouv nyei mbuox, bun mienh zieqv duqv, bun mienh taaih, bun mienh ceng meih, bun meih mbuox duqv njang-laangc eix leiz hnangv nor. Zaangc Diex, yie laengz zingh Ziouv, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.